Yɛ, una kwɛshɔn una kam bak wans mɔ. Na mi nem Timu John Fuller. Na mi na di host fɔ di Wɛlbɔdi Bɛtɛ Pas Gentry program, we na di Salone Organization of Greater Manchester, na in de briŋ am kam to una. Ɛn tide wi de ɔn wi 26th sɛshɔn. As una no, wi dɔn 1 ia. Ɛn as a we fɔ mak da 1 ia de, wi disayd fɔ gi sɔm gift. A bin sheb a nɔmba di las tɛm, ɛn at di ɛnd as wɛl, a go sheb am tide. Duya, if yu nid gift frɔm wi, duya sɛn yu nɔmba ɛn yu adrɛs, ɛn wi go tray fɔ gɛt am to una. Naw, wi nɔ go kip una adrɛs. Wi nɔ de kip am. Wi jɔs gɛt am ɛn sɛn yu gift. Wi nɔ de kip am. So if in the future yu se, "O, una gɛt mi adrɛs," nɔ, wi nɔ gɛt fɔ kip am. Wi de onli yuz am fɔ wetin wi se wi de yuz am fɔ, which is fɔ sɛn una di gift. Oke? Lɛk a se, na di 26th sɛshɔn wi de du tide, ɛn tide na postnatal depression na wi de du. Na a very, very interesting topic, ɛn most of wi we dɔn bɔn pikin, ivin sɔm of wi sɛf we nɔ bɔn pikin, dis tɔpik ɔ dis sɔbjɛkt gɛt sɔntin fɔ du wit wi. Bɔt a go lɛf una, lɛ una wet. Lɛ Miss Rugiatu Kamara, we na di presenter tide, i go tek una tru da sɔbjɛkt de. Bɔt biliv mi, i very, very interesting. Na sɔntin we, lɛk mi so, i de klos to mi at, bikɔs na sɔntin we a dɔn si pipul dɔn go tru am, ɛn wetin a dɔn yɛri so fa, yu no, i dɔn kip mi mɔt, yu no, wɛt fɔ wetin de ahead. Oke? So I'll just go through the team. Nɔto mi ɛn Miss Rugiatu nɔmɔ de na di sho. A go gɛt ɔda pipul dɛn as wɛl within the team. I'll go through that. Dɛn wi go stat. Oke? Oke, lɛk we a se, na di Salone Organization of Greater Manchester na in de briŋ dis sho to wi, ɛn wi ɔl we de na dis sho, nɔbɔdi nɔ de gɛt ped, wi nɔ de gɛt sɔpɔt frɔm ɛnibɔdi. Ɛnitin una si, either di ɔganayzeshɔn na in go sɔpɔt wi wit financial stuff, ɔ pipul dɛn within the team, wi we de within the team, na wi de dip into wi yon pɔkit fɔ mek dis sho go ahead. Wi nɔ de du dis fɔ lɛ wi gɛt ɛni praise or financial benefits. Wi de du am bikɔs wi wan bɛnifit wi pipul dɛn. Wi de du am in Krio fɔ lɛ wi pipul dɛn no wɛn ɛn aw, yu no, fɔ go sik medical advice. Ɛn we dɛn go sik medical advice, dɛn sɔm of di tam dɛn we dɛn kin yuz, dɛn kin bi difikɔlt. Bɔt if wi tɔk am in wi yon langwej, i go bi a lot more easier fɔ pipul dɛn fɔ ɔndastand. So duya, mi fambul dɛn, wi de beg. Di advays we wi de gi na so na generalized advice, nɔto pasɔnal wan. If yu want personal advice, go si yu GP. If na sɔntin we yu tink se mebi wi kin ebul ɛp, sɛn wi an email. A go sheb di email at the end. If wi ebul gi yu advays, wi go gi yu. If wi nɔ ebul, wi go stil rifa yu to yu GP ɔ yu physician. Bɔt wi nɔ de na so fɔ riples ɛnibɔdi in practitioner we i gɛt. So duya, mi fambul dɛn, na advays wi de gi. Oke? Rayt. So di fɔs wan na di tim, wi gɛt Dr. Mohammed Kamara, we most of wi sabi as Uncle Doc. Na in na di tim lida, na in na di agbagba fɔ wi ɔl. Na emergency medicine consultant na Manchester na ya, ɛn i de within a lot of communities dɛn we i dɔn du a lot of shows dɛn, ivin ɔp to BBC, yu no, BBC, ITV and stuff like that. So most of una go dɔn go si am ɔlrɛdi. Oke, so, bɔt wi prawd se na wi yon Salone brɔda, ɛn i de wit wi na wi prɛzɛns ɛn i de lid. Tide i de na so, so if una gɛt ɛni kwɛstyɔn, i go de within the panel fɔ ansa. Oke. Di nɛks pɔsin wi gɛt na Miss Rugiatu Kamara, we na in de prizɛnt to wi tide. Na a mental health nurse ɛn ɔlso na a health visitor. So yu si, i de in di rayt pozishɔn fɔ diliva dis sɛshɔn we i diliva so tide. Well qualified, yu no, gɛt massive, a lot of experience. So duya, mi fambul dɛn, una nɔ tek dɛn tin ya lightly. Yu no, dis we wi de gi una so, pipul dɛn dɔn lan fɔ years, dɔn gɛt a lot of experience. Wi de gi am to una fɔ fri. Wi de pre to Gɔd se, yu no, we wi de gi dis so lɛ i bɛnifit pipul dɛn we de lisin to am. Oke. Di nɛks pɔsin we wi gɛt na Mr. Ibrahim Sesay, we insɛf de na di panɛl tide, na a qualified social worker ɛn ɔlso na a mental health advocate. Na in bin prizɛnt to wi las wik. So insɛf de na wi panɛl tide. If una gɛt ɛni kwɛstyɔn we yu fil se i go ebul ad valyu, i go ad. Oke. Nɛks pɔsin we wi gɛt na Miss Fatima Koroma. Unfortunately, i nɔ de wit wi tide, bɔt nɔmali na in kin tɔk to wi bɔt wi fud, yu no, nutrition, in spɛshalays pan blak pipul tayp ɔf fud, yu no. Ɛn na in kin sheb wi aw fɔ it wi fud, aw fɔ pripia di fud, wetin na di bɛst fud fɔ dɛn fɔ we wi go it as blak man, we go bɛnifit wi. So nɔmali na dat de i kin tɔk bɔt, bɔt bay Gɔd pawa, mi ɔndastand is i go bigin jɔyn wi sun. Oke. Di nɛks pɔsin we wi gɛt na Dr. Aziza Sesay, we na general practitioner. Ɛn insɛf gɛt in yon sho we na Talk to Dr. Sesay. Sɔm of una go dɔn si am ɔlrɛdi on Instagram ɛn di ɔda sho dɛn we i kin du. Insɛf very, very knowledgeable. I gɛt a lot of experience. I kin de wit wi. I'm not sure if i go de wit wi tide, bɔt if i kam, a go mek shɔ se a Nɛks pɔsin we wi gɛt na mi yon bɔs, Dr. Mohammed Z Ture. We a se ɛkspiriɛns, a lot of it, bags of it. A no se na man we nɔ kin lɛk blo in yon trɔmpɛt, bɔt mi a de blo am. If sɔmbɔdi gud at sɔntin, se am. Yu no, i de na wi prɛzɛns tide. If una gɛt ɛni kwɛstyɔn at di ɛnd, we yu fil se yɛs, i go ebul ad valyu ɔn, i go ansa. Bɔt na a general practitioner ya, but believe me, nɔto dat nɔmɔ, i gɛt a lot more, yu no, we i nɔ kin disclose. Oke. Di nɛks pɔsin we wi kin normally gɛt na Mrs. Isata Buba. Unfortunately, i nɔ bin kɔnfam se i go de tide, bɔt if i jɔyn, a go mek una no. Na a mental health nurse and also insɛf na a social worker. If i jɔyn, a go mek una no. Bɔt if i jɔyn, i go de at the end as well. If una aks ɛni kwɛstyɔn we yu fil se i kin add value, i go ansa una. Nɛks pɔsin we wi kin normally gɛt na Mrs. Fatimata Kamara, na a mental health nurse, i nɔ kɔnfam se i go de wit wi tide. Bɔt insɛf na pat ɔf di tim. If i jɔyn wi tide, a go mek shɔ se una no. Oke. Di ɔda pɔsin we wi gɛt na mi yon mama, Aunty Aminata Jalloh, na a clinical pharmacist. In yon speciality na fɔ sho wi aw fɔ tek mɛdisin, aw fɔ luk afta mɛdisin, wɛn ɛn aw fɔ tek am, yu no, we na di bɛst we fɔ tek mɛdisin, fɔ lɛ wi gɛt di bɛst out of am. Na in yon speciality dat de. I nɔ bin kɔnfam se i go de tide, bɔt if i kam jɔyn wi at any point, a go mek shɔ se una no. Oke. And last but not the least, wɛl, if yu aks se na di least, that's all right, bikɔs mebi na mi shɔt pas dɛn ɔl. Anyway, na mi nem Timu John Fuller. Mi nɔto medical practitioner ɔ consultant. Mi na business IT consultant, na IT mi sabi. Mi yon jɔb naw so na fɔ mek shɔ se dɛn agbagba ya, dɛn we dɔn lan bɔku bɔku buk, we gɛt ɔl dis ɛkspiriɛns, fɔ mek shɔ se dɛn ebul deliva dis program to una in a way we i go bi seamless, lɛ i bi easier fɔ dɛn. Ɛn na mi yon wok naw so fɔ mek shɔ se unasɛf ɛnjɔy di sho. So a tɛl una plɛnti plɛnti tɛnki. A go kam an una ova naw to Miss Rugiatu Kamara. As a bin se bifo, na di email dis we a share. A go share di nɔmba in a bit. A tink di nɔmba dɔn kam. A go ad am de, and at some point on the show, a go share di nɔmba egen. If una gɛt ɛni question, suggestion or feedback, please una sɛn am by email, ɔ a go share di fon nɔmba, una sɛn am to wi on WhatsApp. Unfortunately, da nɔmba de, a nɔ de pik ɔp fon kɔl. So if yu want, sɛn am by text. There is a reason why mek a de se by text, bikɔs dat we de, there is proof of wetin di discussion bi. Rather than if a tɔk to yu by phone call, a nɔ go gɛt proof of am in the end. Oke? So yeah, if una want tɔk to wi by fon, una sɛn am by WhatsApp ɔ una sɛn wi an email na slogmhelp@gmail.com. Thank you very much. A de kam an una ova naw to Miss Rugiatu. So, Sista Rugi, when you're ready. Yeah. Rayt, una de si di skrin? If a want, a go jɔs prɛs di return button. Afternoon, good evening. First of all, very sorry fɔ mi technology. A dɔn plan misɛf thinking that una wɛlkɔm, first of all, na dis panɛl tide. Mi na mental health nurse fɔ a lɔng, lɔng tɛm. Mi na health visitor for about 5 years, 6 years now. Ɛn mi na early attachment practitioner. Da wan de min fɔ se a jɔyn di mental health ɛn di health visitor togɛda fɔ lɛ a wok wit kɔmrad dɛn ɛn dɛn bebi, fɔ jɔyn dɛn togɛda we tins de pwɛl arawnd attachment and bonding, we wi ɔl no fɔ se kɔmrad ɛn in pikin, dɛn fɔ ɔlwez de togɛda, dɛn fɔ ɔlwez gri, yu no. So na dat na mi jɔb presently. So tide, a de kam tɔk to una bɔt postnatal depression. Very sorry, mi mɔt dray bikɔs a de fast ɛn ɔl dis tɔk dɛn de. A de kam tɔk to una tide bɔt postnatal depression. Di rizin we mek a se lɛ a tɔk bɔt dis tɔpik na bikɔs, lɛk na Salon so, i vɛri, vɛri difikɔlt fɔ lɛ wi no wetin na postnatal depression. I vɛri difikɔlt fɔ wi ɔndastand wetin de go ɔn wit kɔmrad we dɛn de fil sɔm kayn we jɔs afta we dɛn dɔn bɔn dɛn pikin. Ɛn if yu tink bɔt so, wi we de na ya so bak na di sem tin. I vɛri difikɔlt fɔ lɛ wi we nɔ no wetin na postnatal depression, wetin i luk lɛk, wetin de apin we pɔsin gɛt di postnatal depression. Na Salon, sɔntɛm yu go se, "A gɛt pwɛl at," ɔ "Mi at nɔ swit." So, ɛn dat de na depression generally. So, we yu at nɔ swit, dɛn yu gɛt pikin bak, bebi for that matter, i jɔs de mek di tin dɔbul. So tide wi de kam tɔk bɔt postnatal depression, ɛn i de afɛkt a lot of uman dɛn, especially uman dɛn lɛk dis pat ɔf di wɔl, ivin ɛni say sɛf na di wɔl, we de wok ɔ de go, sɔntɛm i gɛt fɔ go na fam, i gɛt fɔ go du in yon tin. We da uman de gɛt postnatal depression, i de afɛkt in quality of life, i de afɛkt am, aw i de interact wit ɔda pipul, aw i de tɔk to ɔda pipul dɛn, aw ɔda pipul dɛn go kam tɔk to am, aw i go engage ɔ aksɛpt ɔda pipul dɛn conversation. Dɛn i de afɛkt di economy, aw dɛn ebul fɔ mek mɔni. So for example, if mi gɛt postnatal depression, da wok we a bin de wok trade, i go tek mi a lɔng tɛm fɔ lɛk a go bak to wok. Ɛn dat dan de min fɔ se mi mɔni go kɔt. Mi wokples nɔ go pe mi ɔl di tɛm di amawnt ɔf mɔni we a bin de gɛt, we dɛn de pe mi. Ɔ if a bin de go na fam ɔ a bin de sɛl, ɔl dɛn tin dɛn de stɔp. I min fɔ se a nɔ go ebul fɔ du ɛnitin. A go gɛt fɔ dɛn de bigin ɛng awt usay a de pul mɔni fɔ luk afta mi pikin ɔ mi pikin dɛn. So na so postnatal depression kin afɛkt uman dɛn. So a go tray fɔ si if a go fɔ fɛn risach na especially na Salon, fɔ si if wi gɛt ɛni risach we go tɛl wi aw pipul dɛn, uman dɛn for that matter, aw dɛn de tink bɔt postnatal depression, ɔ aw dɛn de intaprit we dɛn de fil dɛn kayn filin dɛn de, aw dɛn de intaprit am, wetin dɛn tink se rɔng wit am, rɔng wit dɛn, sɔri. I vɛri, vɛri difikɔlt fɔ gɛt infɔmeshɔn ɔ risach. Ɛn a tink se na dan de na in wi fɔl dɔŋ ɔn in Africa and so maybe some other parts of the world, we wi nɔ de du risach bɔt tin dɛn we de apin to pipul dɛn, we wi dɔn, wi de se na du dɛn du di pɔsin ɔ sɔntin. Bɔt if wi gɛt risach, wi de fɛn awt fɔ se, o, maybe 10 pipul dɛn, 5 years ago, dis apin to dɛn. Bɔt wi nɔ gɛt dɛn risach dɛn de. Bɔt as wi de go alɔng, a sɔpoz wi go tɔk bɔt, lɛ wisɛf tink rayt insay na di bak ɔf wi bren, a lɔng, lɔng tɛm ago, we yu kɔmɔt Africa, lɛ wi tink bɔt aw sɔm uman dɛn we dɛn dɔn bɔn dɛn pikin dɛn, aw dɛn kin biev. So tɛm dan de go briŋ yu bak fɔ mek wi bigin mɛmba se, o, oke, na naw a mɛmba wan pɔsin, na so i bin de biev we i dɔn bɔn in pikin, ɔ we i nɔ bin want fɔ luk afta in pikin, ɔ i de kray ɔl di tɛm, ɔ i nɔ de de nia in pikin. So lɛ wi jɔs gɛt da tinkin de na wi ed. Ɛn postnatal depression i vɛri, vɛri kɔmɔn, especially among uman dɛn we de bɔn pikin. So maybe from age 18 to 40, 45, i de apin to ɛnibɔdi. Di lɔya o, di dɔkta o, di po pɔsin o, di yɔŋ pikin, 18 year old o, 17 year old o, i kin apin to ɛni uman. Ɛn a jɔs want fɔ se bak egen, a nɔ no if una no bɔt dat, fɔ se postnatal depression, i de afɛkt man dɛn as wɛl. Naw, da we we i de afɛkt man, na mɔ bɔt di man de tink se, "Oh my God, a dɔn kam gɛt pikin, a go ebul fɔ luk afta da pikin de? Sɔntɛm a nɔ bin rɛdi fɔ pikin. Sɔntɛm a nɔ gɛt, misɛf sɛf nɔ ebul fɔ luk afta misɛf, a kam gɛt pikin." Obviously, sometimes di man sɛf fɔ tek a bit of responsibility fɔ se if i nɔ want pikin, i no wetin i fɔ du, yu no. But on the other hand, if tu pipul dɛn dɔn disayd fɔ se dɛn de bɔn pikin, ɔ di uman kam tɛl yu se i gɛt bɛlɛ fɔ yu, dɛn dan de sɔntɛm i kin kriet a lot of prɔblɛm fɔ di man dɛn as wɛl. Ɛn postnatal depression, na in akawnt fɔ di most sɛkɔn siknɛs pan mental health na di wɔl. The reason being, especially up to by 2020, dɛn bin se, but the reason being, if yu tink bɔt, if yu gɛt fɔ luk afta di kɔmra, yu gɛt fɔ luk afta di pikin as wɛl. Di savis dɛn we de fɔ di kɔmra, yu gɛt fɔ gɛt savis dɛn fɔ di pikin as wɛl. So we yu kɔmbayn ɔl dɛn tin dɛn de, yu de fɛn awt fɔ se yu de spɛn mɔ pan postnatal depression than any other mental health problem, bikɔs ɛvri mental health prɔblɛm na wan pɔsin, bɔt we i kam pan postnatal depression, na tu pipul dɛn yu de dil wit naw. So na dat mek a tink se wi nid fɔ tɔk bɔt dis tɔk tide. So tide wi de kam tɔk bɔt wetin na postnatal depression. Naw, na Amɛrika dɛn kɔl am postpartum depression. Na di sem tin nɔmɔ, bɔt na Amɛrika fɔs na in de chenj. Ɛn ya so in many, many cases, na postpartum depression dɛn de kɔl am, other than postnatal depression. Na wan wan say yu go yɛri wi tɔk bɔt postnatal, bɔt mɔ na postpartum depression. Wetin de kɔz postnatal depression? Ustɛm i de apin, uskayn ɔda siknɛs, ɔda mental health prɔblɛm dɛn de we kɔmra dɛn jɔs dɔn bɔn pikin ɔ we dɛn gɛt bɛlɛ, aw i fil lɛk fɔ gɛt postnatal depression, ɛn if postnatal depression de afɛkt di uman fɔ di we aw i de tink bɔt in pikin ɔ di filin we i gɛt fɔ in pikin. Dat de vɛri, vɛri impɔtant, jɔs lɛk aw a de se, bikɔs di kayn jɔb we a de du naw, early attachment service, na fɔ briŋ dɛn tu pipul dɛn de bak togɛda. Bikɔs wans da kɔmra de dɔn bɔn, i nɔ ebul fɔ bɔnd wit in pikin, i de kriet a lot of problem for years to come. Wi de kam tɔk bak bɔt wɛda postnatal depression, dɛn di kɔmra go tray fɔ am in pikin, bikɔs wi de yɛri a lot of dɛn tin dɛn de sɔntɛm de fɔ se di kɔmra tray fɔ du dis ɔ i tray fɔ du dat. So wi go tray fɔ si wɛda na jɔs jɛnɛral tin ɔ na jɔs na wan wan pipul dɛn nɔmɔ go du dɛn tin dɛn de. Egen, if wi ebul fɔ trit postnatal depression, wetin na di tritmɛnt we de ɛn wetin na di sɔpɔt we de fɔ sɔpɔt dɛn pipul ya so, dɛn uman ya so, ɛn di famili for that matter, not just the woman, but the family and anybody else we de arawnd da pɔsin de. Dɛn wi kin tek kwɛstyɔn ɛn wi kin diskɔs as well afterwards. So wetin na postnatal depression? As a bin dɔn se bifo, na jɔs diprɛshɔn we i de afɛkt uman dɛn afta we dɛn dɔn bɔn dɛn pikin. I de afɛkt 10 to 15 uman dɛn in ɛvri 100. So out of 100 uman dɛn, arawnd 10 to 15 uman dɛn, dɛn kin gɛt postnatal depression jɔs afta we dɛn dɔn bɔn di pikin ɔp to 1 ia. Ɛn i de afɛkt dadi dɛn as wɛl. Jɔs lɛk aw a de se, a lot of reasons dɛn de we mek i de afɛkt. Wi nɔ no fɔ Africa, wi nɔ no aw pipul dɛn, aw man dɛn go riakt we if dɛn gɛt postnatal depression, aw dɛn go riakt. Bɔt ya so, fɔ ɛgzampul, dɛn tɛl di man we bin de na os trade, i de kɔmɔt. I nɔ wan sidɔm na os igen. I nɔ wan fɔ de nia da kɔmra ɛn di pikin. Ɛn da kɔmra desɛf bigin de panik naw fɔ se, wetin dɔn apin naw, wetin mek i nɔ de kam nia mi? Sɔntɛm di man, na se na in fɔs pikin, jɔs lɛk aw a de se, ɔ sɔntɛm dɛn dɔn bɔn bɔku bɔku pikin dɛn, dɛn di uman kam gɛt bɛlɛ bak. Sɔntɛm di uman jɔs want fɔ mek, mebi i dɔn gɛt fayv bɔy pikin dɛn, mebi i want wan gyal pikin, ɔ i dɔn gɛt vice versa the other way, bɔt di man mebi nɔ want, bɔt di uman naw, in want da pikin de. I de mɛmba bɔt se, usay i de pul mɔni fɔ luk afta dɛn, a gɛt ɔl dis rispɔnsibiliti dɛn, anɔda added responsibility de kam. Ɛn sɔntɛm de as wɛl, we wi as health visitors dɛn we kin go ɔp, we pipul dɛn de kam visit di kɔmra na os, wi nɔ de tɔk to di dadi. Wi go jɔs tɛl dɛn, "Oh, hiya, are you all right?" Ɛn jɔs fɔgɛt bɔt am. Na di kɔmra ɛn di bebi. "Oh, lovely, luk aw di pikin fayn." Wi nɔ de tink bɔt wetin di dadi insɛf de tink. Yu no, dɛn go na ɔspitul, na di sem tin. Sɔntɛm dɛn go ignɔ di dadi, dɛn tɔk dayrɛktli to di mami, ivin do di dadi de de ɛn i nɔ fɔ bi so. Na bot di dadi ɛn di mami fɔ tɔk to, fɔ put da pɔsin, da man de insay da sakul de, bikɔs na mama ɛn papa mek di pikin, fɔ lɛk da pikin de de arawnd. So di dadi sɛf, i gɛt rayt fɔ lɛk i no wetin de go ɔn, wetin de apin, ɛn di sɔpɔt sɛf we i nid. If i nid sɔpɔt, fɔ lɛk insɛf go gɛt da sɔpɔt de. Symptoms of postnatal depression, i jɔs lɛk general depression, we include low mood and other symptoms dɛn we go las ɔp to 2 wiks. Ɛnitin we de go ova 2 wiks, na de di prɔblɛm de bigin. Bɔt ɔp to 2 wiks, yu kin kɔl am di baby blues. Dan de, wi ɔl, most uman dɛn, dɛn de gɛt am. As soon as we yu dɔn bɔn, yu de fil lɛk jɔs fɔ kray, yu de wɔri se, "Oh my God, dis tɛm na so naw, a dɔn kam gɛt rispɔnsibiliti fɔ mi ɛn ɔda pɔsin. For the rest of my life, a gɛt fɔ luk afta dis pɔsin." So yu jɔs de fil dis kayn wan filin we yu de fred, yu de wɔri se, "Oh my God, a go ebul fɔ luk afta dis pikin?" Dɛn all of a sudden yu de grap ɛn go du yu tin dɛn, go du tin dɛn fɔ di pikin. So yu de fɔgɛt bɔt it. Bɔt if yu si i pas 2 wiks, yu stil de kari ɔn, yu nɔ ebul fɔ du natin, yu de kray ɔ yu de vɛks ɛn ɛvritin, dɛn sɔntɛm na postnatal depression di pɔsin dɔn gɛt. Ɛn we yu gɛt postnatal depression, especially di severe wan, i kin min fɔ se yu go strɔgul fɔ luk afta yu pikin ɛn fɔ luk afta yusɛf. Ɛn dat de vɛri, vɛri impɔtant. Imajin nɔmɔ, da pikin dipɛnd ɔn yu. Di pikin in bɛlɛ i smɔl lɛk mabul, rayt? So imajin da pikin de want fɔ fid, want fɔ it, dɛn yu nɔ ebul fɔ luk afta yusɛf. Aw yu go fid da pikin de? Aw yu go no fɔ se da pikin de angri, di pikin de kray bita bita wan, yu de mɛmba fɔ se yu de wɔnda wetin mek di pikin de kray, we yu jɔs dɔn fid di pikin. Bɔt if yu tink bɔt da pikin de we i dɔn wi wi, i dɔn go na tɔylɛt, that's it, di bɛlɛ dɔn ɛmti bak, yu gɛt fɔ fid am. So imajin yu nɔ ebul fɔ luk afta yusɛf, yu nɔ go ebul fɔ luk afta di pikin ayda. Ɛn di simpul simpul tin dɛn we yu fɔ bin de du, we yu bin de du trade, we yu grap ɛn jɔs go abawt yu biznɛs, yu nɔ de ebul fɔ du am atɔl. Dat is we di postnatal depression rili, rili severe. Ɛn wetin de kɔz diprɛshɔn ɛn postnatal depression? Nɔ wan singul tin nɔ de we go se na dis rizin mek pɔsin go gɛt, uman go gɛt postnatal depression. Difrɛn difrɛn tin dɛn kin ad ɔp, we di stresses, especially stresses. If yu gɛt wan ɔ tu difrɛn stresses dɛn, dɛn dan de ɔl kin bil ɔp, we go kɔz fɔ lɛk yu gɛt postnatal depression. Dɛn if wi go bak na Salon, imajin ɔl majority of wi kɔmra dɛn, majority of wi famili dɛn, dɛn po, rayt? Dɛn gɛt dɛn stressors dɛn de fɔ mɔni fɔ pe rɛnt, fɔ bay fud, fɔ bay klos, fɔ bay fud fɔ di pikin, fɔ bay fud fɔ dɛnsɛf, ɛn ɛvritin ɛls we de go ɔn. So if yu ad ɔl dɛn stressors dɛn de, if di pɔsin gɛt mental health prɔblɛm bak in the past, dan de ɔl de, especially depression, da wan de de ɔl de kriet fɔ lɛk di pɔsin in depression go wɔs, fɔ lɛk i nɔ go fɔ luk afta in pikin. Ɛn if di pɔsin bin gɛt depression ɔ anxiety during pregnancy, naw na ya so, i vɛri, nɔt simpul, bɔt i izi fɔ se if yu gɛt bɛlɛ, yu go, di fɔs tin we dɛn go aks yu, pat ɔf di kwɛstyɔn we dɛn go aks yu, yu GP o, yu midwayf o, go aks yu if yu dɔn gɛt mental health problem in the past. If yu se yu bin gɛt mental health problem, ɔ yu gɛt bɛlɛ, yu gɛt mental health problem, dɛn de sɛn yu to specialist service straight away fɔ lɛ dɛn keep an eye on you, bikɔs dɛn de tink se bay di tɛm we yu de bɔn yu pikin ɔ afta we yu dɔn bɔn da pikin de, you might get postnatal depression, depending on wetin ɛls de go on around you. Sɔm pipul dɛn de, dɛn de get out of it, ɔda pipul dɛn de, dɛn nɔ de fɔ get out of it. If yu nɔ gɛt sɔpɔt frɔm yu patna, yu ɔzban, yu famili, ɔ yu padi dɛn, dɛn na de bak i de kɔz a lot of problem, a lot of stress on top of everything else. Dɛn egen, lɛ wi go bak na Salon. A lot of wi fambul dɛn, a lot of wi pipul dɛn, wi kɔmrad dɛn, na dat dɛn de go tru ɛvride. Wi nɔ no aw dɛn de sɔvayv, we dɛn sort of, dɛn nɔ gɛt da sɔpɔt de, dɛn nɔ gɛt da tritmɛnt de fɔ ɛp dɛn, fɔ lɛ dɛn get out of da sityueshɔn de. Ɛn sɔmtɛm egen, if sɔmbɔdi day nia yu, we na yu klos klos riletiv, ɔ yu padi, ɔ yu rileshɔnship dɔn, se yu gɛt bɛlɛ, yu dɔn luk fɔwad fɔ se yu ɛn dis man, dɛn ɔl ɔf a sɔdin di man, di rileshɔnship dɔn, ɔ yu lɔs yu jɔb, ɔ yu gɛt a traumatic birth, ɛn da traumatic birth de, sɔm pipul dɛn, if dɛn gɛt cesarean section, we dɛn nɔ bin ɛkspɛkt fɔ se dɛn go gɛt cesarean section, dɛn dɔn plan dɛnsɛf, dɛn dɔn bay ɛvritin, dɛn de luk fɔwad fɔ bɔn dɛn pikin, dɛn ɔl ɔf a sɔdin dɛn go tɛl am fɔ se, o, yu gɛt kɔmplikeshɔn. Dan de na shɔk fɔ da pɔsin de, yu no. So fɔ lɛ dɛn go tɛl am fɔ se naw yu gɛt fɔ gɛt kwik cesarean section, bikɔs if nɔto fɔ dat, yu layf de at risk, yu pikin layf de at risk. Da wan de kriet a lot of sadness fɔ da kɔmrad de. Ɛn di ɔda tin as well, lɛk, afta cesarean section, sɔntɛm dɛn nɔ kin gi yu di pikin stret awe. Dɛn go tek di pikin fɔs fɔ go chɛk ɛvritin wayl dɛn de dil wit yu. Da kɔt, da minit we dɛn kɔt da rileshɔnship de bitwin yu ɛn yu pikin, bikɔs in many cases, as soon as yu dɔn bɔn, dɛn go put yu pikin na yu chɛst fɔ lɛ una tu mit, lɛ yu se ɛlo to yu pikin. Bɔt da tɛm we dɛn de tek awe frɔm da pikin, ɔ sɔntɛm di pikin gɛt issues dɛn jɔs afta we i dɔn bɔn, ɔ dɛn se na premature bebi, yu no, imajin nɔmɔ fɔ lɛ dɛn tek da pikin de, dɛn tek am awe frɔm yu. Yu dɔn luk fɔwad fɔ se yu ɛn yu pikin de mit ɔp, dɛn una tu nɔ de fɔ mit ɔp, se maybe a week later, 2 weeks later, dan de ɔl de kriet a lot of prɔblɛm. Ɛn if di pikin gɛt physical health prɔblɛm we i dɔn bɔn, ɔ i gɛt, lɛk, maybe dɛn tɛl yu se di pikin gɛt Down syndrome, ɔ di pikin gɛt autism ɛn ɔl da stɔf dɛn, dan de ɔl de kriet a lot of prɔblɛm. Ɛn if na fɔs tɛm mama, naw wetin mek a put da wan de na bikɔs wi gɛt sɔm, lɛk, sɔm professionals dɛn na dis pat ɔf di wɔl we dɛn dɔn yus fɔ bɔs ɔ fɔ bi manija to maybe 100 pipul, 200 pipul, 300 pipul dɛn. Yu no, i de in kɔntrol ɔl di tɛm. Dɛn ɔl ɔf a sɔdin, i kam bɔn dis pikin, dis smɔl pikin, dis smɔl pɔsin kam bigin de kɔntrol am. Da kɔmrad nɔ de no wetin fɔ du. Bikɔs di pikin de kray, i de du dis. If na ɔfis, i gɛt ansa dɛn fɔ ɛvritin. Bɔt i gɛt dis mɔtal man in frɔnt ɔf am we i nɔ gɛt ansa fɔ da pikin de. So da tɛm de ɔl kin kriet fɔ lɛ di mami gɛt postnatal depression. Ɛn if yu bin dɔn ɛkspiriɛns domestic abuse as well, dat we mama de bit papa, yɛ, mama de bit papa, ɔ papa de bit mama ɔl di tɛm, da wan de bak kin kriet, bikɔs yu de mɛmba fɔ se, o, yu de mɛmba fɔ se, we a dɔn kam bɔn so bak, sɔntɛm na tru di fɔs pikin we a bɔn, di man bin de bit mi, dɛn a dɔn kam bak, a dɔn kam bɔn bak, di man de bit mi. So dat ɔl da ɛngat de, i go kriet fɔ lɛ di pɔsin wit ɔl di ɔda stressors dɛn, nɔto ɔl di stressors dɛn, bɔt if i gɛt wan ɔ tu mɔ, dan i de kriet a lot of prɔblɛm fɔ am. Dɛn di wan tin bak, wi ɔl de kam na dis pat ɔf di wɔl thinking that wi de kam fɔ kam fɛn wi bɛtɛ. Dɛn we wi kam, wi kam gɛt bɛlɛ, ɔ wi kam mit sɔmbɔdi, wi se wi de bɔn pikin, yu no, wi nɔ ɔndastand di sistɛm, wi nɔ no wetin de apin, wi nɔ no wetin de go ɔn, yu luk naw, yu luk di difrɛns bitwin usay yu kɔmɔt, yu kɔlchɔ ɛn dis kɔlchɔ naw so i kɔmplitli difrɛn. In dat, yu de lɔk yu domɔt. As soon as yu dɔn kɔmɔt, yu gɛt bɛlɛ, yu dɔn bɔn, yu de lɔk yu domɔt. Pipul dɛn de kam fɛn yu, e, aw di bɔdi, aw di tɛm, ɔlman kam api wit yu. As soon as ɔlman dɔn go, na yu ɛn da pikin dɛn una tu lɛf na os. Imajin nɔmɔ aw da wan de de fil. We if na Afrika yu bin de, yɛ, na yu bɔn da pikin de, bɔt nɔto yu wan gren de mɛn am. Yu kɔmɔt ɔspitul, as yu kɔmɔt so nɔmɔ, ɔlman de de fɔ luk afta di pikin fɔ yu. Ivin a 10-year-old go ebul fɔ pik da pikin ɔp fɔ sɔpɔt yu. Dɛn yu kam fɛn yusɛf naw so di ples lɔk. Yu nɔ no di sistɛm, yu nɔ gɛt mɔni, yu nɔ gɛt nɔbɔdi fɔ kɔl. Mama nɔ de, papa nɔ de. Da wan de ɔl, especially refugee and asylum seeker, bikɔs at the end of the day bak, i de wet fɔ lɛ i yɛri frɔm Home Office wɛda i go gɛt in pepa ɔ nɔt. So ɔl da wan de, ɛn di poverty, na dɛn po, dɛn po te dɛn po, bikɔs na hand to mouth dɛn de. So dɛn na voucher dat dɛn de gi dɛn. Dɛn nɔ gɛt ivin mɔni fɔ se dɛn gɛt physical cash fɔ go bay ɛnitin. So imajin, layf we yu nɔ kɔmɔt pan, naw yu kam mit na ya. Yu nɔ no aw fɔ tɔk to di pikin. Di pikin de kray na yu an ɔl di tɛm. Yu nɔ no wetin fɔ du wit am. So, usay postnatal depression de apin? The time varies, yu no, sɔntɛm de i kin bigin 1 month or 2 months afta we yu dɔn bɔn pikin, ɔ sɔntɛm de several months afta yu dɔn bɔn di pikin. Naw, dis wetin kin apin, ɛn egen, 1 in 3 parents dɛn we go ɛkspiriɛns postnatal depression, i go bigin during pregnancy, i kɔntinyu te afta we di pikin dɔn bɔn. Naw, di wan tin we a want fɔ advays nɔmɔ is layk, wi ɔl, wi no fɔ se wi sabi wisɛf, wi frɛn dɛn sabi wi, di patna sabi yu. If tins bigin chenj pan yu, dɛn bigin notis tins dɛn de chenj pan yu. If dɛn tray fɔ stɔp yu fɔ se, wetin de go ɔn? Especially if 1 minit nɔmɔ yu de kray, 1 minit yu de vɛks, di ɔda tɛm yu nɔ want fɔ tek di pikin, na dis pat ɔf di wɔl, ivin na Africa, yu no, probably na postnatal depression na in de kam pan yu, yu nɔ no. Bɔt if pipul dɛn de tray fɔ pɔynt to yu, fɔ pɔynt tins awt to yu, dɛn probably i gud fɔ lɛk yu lisin to da pɔsin de ɔ dɛn pipul dɛn de, bikɔs na wetin dɛn de stand from the outside looking in, dɛn de si ɛgzaktli di chenjis dɛn we dɔn de pan yu, we nɔto so yu bin tan trade. As yu dɔn bɔn pikin naw, tins dɛn dɔn chenj fɔ maybe especially in the negative way. Dɛn insay depression, ɔda mental health prɔblɛm dɛn de bak we afta we yu dɔn bɔn pikin. Obviously, depression and anxiety na di most common mental health prɔblɛm dɛn during pregnancy and even after birth. Dɛn, so i de afɛkt 10 to 15 uman dɛn in ɛvri 100 uman. Egen, if yu gɛt depression during pregnancy, dɛn kin stil ɛp yu, jɔs lɛk aw dɛn go ɛp yu insay lɛk postnatal depression. Naw, ɔda mental health prɔblɛm de, we dan de na di wɔs pat, na di wɔs kayn ɔf mental health prɔblɛm fɔ ɔl di mental health prɔblɛm we uman go ɛkspiriɛns, puerperal psychosis. If wi ɔl no wetin na psychosis, na prɔpa, prɔpa mental breakdown we if da kɔmra de ɛkspiriɛns da kayn breakdown de, i de kɔz am maybe fɔ lɛk dɛn gɛt fɔ admit am. Ɛn da wan de de apin jɔs afta we yu dɔn bɔn di pikin, rayt? Yu de bɔn di pikin, 1 minit, yu se yu nɔ want di pikin, yu nɔ want fɔ si am, yu nɔ want fɔ tɔch am, sɔntin, sɔntin. Sɔntɛm yu de fil lɛk fɔ se na spirit jɔs kam insay yu ɔ spirit kɔmɔt pan yu, yu nɔ want da pikin de. Yu bigin suspicious of everybody. Yu fil fɔ se di pikin na dɛbul, di pikin de tray fɔ fɛt yu, yu no, yu de fil fɔ se yu de day jisnɔ. Ɔl kayn tin jɔs de kam na yu ed. So da wan de, if ɛni kɔmra we de ɛkspiriɛns da wan de, in many, many cases, a dɔn wok na mental health ward, a dɔn gɛt peshɛnt dɛn we gɛt bɛlɛ, we dɛn rili, rili, rili mentally poorly, dɛn go admit am na da ward de. As soon as di bebi de bɔn, we di kɔmra de bɔn, dɛn de admit am na mother and baby unit we wi gɛt na ya, dis pat ɔf di wɔl. Africa naw, wi nɔ gɛt ɔl di tin dɛn de. Bɔt ya so wi gɛt mother and baby unit we dɛn go admit di pikin ɛn di kɔmra, so dat dɛn nɔ go kɔt da bɔnd de bitwin di kɔmra ɛn di pikin. Dɛn go de de te dɛn mɛn am, dɛn i go go na os. Bɔt dat de nɔ min fɔ se na di ɛnd ɔf it. I gɛt fɔ go na os, dɛn ɔda pipul dɛn bak gɛt fɔ kam to am, fɔ kam sɔpɔt am. Dɛn wi gɛt perinatal obsessive compulsive disorder. Da wan de na we di kɔmra de tink fɔ se, yu no, mi pikin, jams de arawnd, a nid fɔ klin. I go grap nɔmɔ ɛvride, i gɛt fɔ klin. I nɔ de put in pikin satin say, i nɔ go mek lɛ ɛnibɔdi go mek fud fɔ am, i nɔ go gri lɛ nɔbɔdi ɛp am fɔ tɔch di pikin ɔ fɔ fid di pikin, bikɔs i fil fɔ se di pipul dɛn gɛt jams. So naw, egen, jɔs afta we di kɔmra dɔn bɔn, na in yu kin gɛt dɛn ɛkspiriɛns dɛn de. Dɛn if yu bin gɛt previous mental health problem, lɛk trade yu bin gɛt mental health problem, maybe in many, many cases, se yu go gɛt mental health problem jɔs afta we yu dɔn bɔn. Egen, as soon as yu tɛl yu dɔkta ɔ yu GP, di midwife, di health visitor, dɛn de put things in place for you as much as possible, so dat we yu bɔn, wi aks kwɛstyɔn dɛn, wi gɛt kwɛstyɔn dɛn we wi de aks, wi gɛt fɔm dɛn we yu de fil afta 2 wiks ɔ 1 mɔnt fɔ fɛn awt aw yu de fil. Bɔt egen, as an experienced practitioner, we yu go insay na da pɔsin de in os, yu de assess. As soon as yu ɛnta so, yu de luk di pɔsin in home environment, yu de luk di pɔsin in fes, yu de luk di we di pɔsin de tɔk to yu, yu de luk di pɔsin in body language, yu de luk di we di pɔsin de ol in pikin, di we we i de tɔk bɔt in pikin. If i nɔ de tɔk bɔt in pikin fayn, ɔ i de jɔg jɔg di pikin ɔl di tɛm, dɛn yu as an experienced practitioner, wan ɔ tu kwɛstyɔn dɛn go ɛp yu fɔ no fɔ se, something is not right here. Da kɔmra de go bigin fɔ dinay, "Oh, I'm fine, I'm fine, I'm all right, everything okay." Bɔt yu, yu no fɔ se sɔntin nɔ ɔlrayt. Na de yu de bigin fɔ du di sɔpɔt fɔ da kɔmra de. Bikɔs di mɔ di kɔmra nɔ gɛt da sɔpɔt de, na di mɔ di tins dɛn go gɛt wɔs fɔ di pikin, ɛn i go te bifo i go ebul fɔ go bak to being da kɔmra we i bin de luk fɔwɔd fɔ se na so i want fɔ bi. So, aw i fil lɛk fɔ gɛt postnatal depression? Sɔm pipul dɛn go gɛt ɔl ɔ sɔm ɔf dɛn symptoms ya. Yu fil depressed, yu de fil low, unhappy, ɛn yu de kray ɔl di tɛm, ɛn yu de fil wɔs at certain times. So sɔntɛm dɛn, egen, wit pipul ɔf depression, we do klin, dɛn de fil rili, rili, rili bad. Dɛn nɔto want fɔ grap na bed sɛf bikɔs dɛn de tink se, a de kam fes di wɔl bak. Fɔ dɛm, di wɔl na jɔs wan big blak ol. Dɛn imajin yu gɛt da kayn tinkin de, dɛn yu gɛt pikin fɔ luk afta. I rili, rili scary. Sɔntɛm dɛn na ivin tɛm na de yu go gɛt dɛn kayn filin dɛn de. Bikɔs in many cases wi notis fɔ se pikin dɛn, in the evening dɛn de kray a lot. A tink na bikɔs ɔl de dɛn dɔn de, dɛn we nɛt kam, we ivin tɛm de kam, dɛn dɔn taya, bɔt dɛn nɔ ebul fɔ rilaks. Dɛn nɔ no aw fɔ rilaks bikɔs dɛn stil de lan. So da lanin de we dɛn de lan, i de kɔz dɛn fɔ lɛk dɛn de kray, dɛn di kɔmra sɛf nɔ de ebul fɔ sɛtul. Ɛn yu de bikɔm very irritable. So na dis a de tray fɔ se, yu de gɛt very angry wit di pipul dɛm, sɔntɛm yu patna, ivin di pikin. Yu de se di pikin de ambɔg yu, di pikin na in de kɔz fɔ lɛk yu de fil dis we. Ɛn if ɔda pipul dɛn de arawnd yu, yu de tray fɔ tek yu anga awt ɔf dɛn pipul dɛn. Na in mek a de se, if ɛnibɔdi notis fɔ se dis pɔsin ya so dɔn bigin chenj, jɔs afta we i dɔn bɔn in pikin, then there's an issue. So na fɔ luk, na fɔ sɔpɔt da pɔsin de as much as possible. Ɛn di kɔmra sɛf, i fɔ stɔp bak, lɛ i lisin to wetin dɛn de tɛl am, bikɔs in many cases, i jɔs nɔ want fɔ giv, i nɔ jɔs want fɔ ɔndastand, fɔ aksɛpt fɔ se sɔmtin rɔng wit am. Ɛn di mɔ yu de go se yu nɔ want fɔ aksɛpt, na di mɔ yu de gɛt issues. Sɔntɛm di pɔsin, di kɔmra go taya, te i taya, ɛn obviously, we yu depressed, yu de bikɔm very, very tired and lethargic. Sɔntɛm de, egen, na Africa, yu go mɛmba fɔ se di pɔsin go fil fɔ se, tan lɛk dɛn bit bit mi, tan lɛk fɔ se sɔmtin kam insay mi, tan lɛk fɔ se na dis, oh, I dream this, I dream that. Yu no, na tiredness. Ɛn if yu nɔ de slip bak pantap di bagin, na prɔblɛm. Sɔm kɔmra dɛn de, especially back again at this part of the world, di kɔmra dɛn nɔ de slip. Dɛn de fred we if na dɛn tu nɔmɔ, in, pikin ɛn dadi na os, ɔ in ɛn di pikin nɔmɔ, i se di pikin nɔ de brid, di pikin nɔ de slip, di pikin nɔ de muv. Yu no, ɔl dɛn tins dɛn de, i de kɔz di kɔmra lɛ i nɔ slip. Ɛn di mɔ i nɔ slip, na di mɔ i de taya. We do klin naw, i want fɔ slip, i nɔ de slip bikɔs di pikin sɛf de wek. Ɛn in yon, i nɔ go slip we di pikin de slip. Da af af slip we di pikin de slip, lɛ insɛf tek a nap, i nɔ go tek a nap. Ɛn na in de kɔz a lot of problem. Ɛn sɔntɛm sɔm pipul dɛn de lɔs dɛn appetite. A dɔn go to sɔm kɔmra dɛn we de tɔk fɔ se, a nɔ fil fɔ it at ɔl, a nɔ angri, bikɔs dɛn fil so anxious and feel so poorly. Dɛn se dɛn nɔ angri. Ɔ ɔda pipul dɛn de, dɛn na di opposite say. Dɛn go it bɔku bɔku, dɛn dɛn fil bad fɔ we dɛn de it so much, yu no. So yu de go either one extreme or the other. Ɛn yu nɔ de no why. Na jɔs, egen, a pat ɔf depression. So if yu gɛt da issue de, dɛn yu gɛt pikin, na prɔblɛm. Yu nɔ de ebul fɔ ɛnjɔy tins dɛm, lɛk wi ɔl, bifo yu de bɔn yu pikin, yu dɔn luk fɔwɔd, yu dɔn pak yu pikin in tins dɛm, yu dɔn du dis, yu dɔn du dat. Dɛn all of a sudden, yu kam bɔn dis pikin, yu de mɛmba fɔ se, bɔt pipul de se, o, we yu bɔn yu pikin, na so yu de fil dis wan kayn we. Dɛn yu kam bɔn yu pikin, yu nɔ fil da kayn we de. In many cases, sɔntɛm na bikɔs ɔf di ɛkspiriɛns we yu dɔn gɛt, di trauma we yu dɔn gɛt during birth, ɔ ɔda tins dɛn we de apin, ɔ maybe sɔntɛm out of nothing nɔmɔ, yu dɔn jɔs fil da we de, yu no. So i very, very difficult fɔ da kɔmra de. Aw i go ebul fɔ kam bak fɔ lɛk i ɛnjɔy tins dɛn we i bin de ɛnjɔy trade, i nid a lot of treatment. Ɛn sɔm pipul dɛn bak, dɛn de lɔs interest in sex, mama ɛn papa biznɛs. Ɛn sɔmtɛm, if yu tink bɔt di pen we di kɔmra dɔn go tru, di uman dɔn go tru, maybe i gɛt cesarean section, maybe i gɛt kɔt down below, ɛn ɔl dɛn stɔf dɛn de. Ɛn sɔntɛm dɛn jɔs nɔ want bikɔs i taya. Na in gɛt fɔ luk afta da pikin de. In many, many cases, 90% na in gɛt fɔ luk afta di pikin. Ɛn yu nɔ gɛt no filin. Yu de mɛmba fɔ se yu bɔdi, sɔntɛm yu fil fɔ se we yu dɔn bɔn, yu bɔdi ɔl dɔn slack ɛn ɔl dɛn stɔf dɛn de. Sɔntɛm di man nɔ go lɛk yu, bɔt di man naw, sɔntɛm dɛn nɔ de ɔndastand. A lot of communication na in gɛt fɔ de bitwin di man ɛn di uman. Ɛn di man nɔ fɔ fil fɔ se di uman rijɛkt am. It's just that aw tins de go. Tru smɔl, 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 with a lot of patience and communication, dɛn kin ebul fɔ dil wit tins dɛm. Ɛn sɔntɛm de bak, di uman kin gɛt negative feelings. Depression de chenj di we yu de tink. So imajin yu gɛt pikin. Yu de mɛmba fɔ se, we dis pikin ya so, sɔntɛm di pikin nɔ lɛk mi, na in mek i de kray. Sɔntɛm di pikin nɔ lɛk mi, na in mek if ɔda pɔsin kam tek am, i de sɛt in mɔt, bɔt we i kam to mi, i nɔ de sɛt in mɔt. Yu no, yu de fil guilty bak fɔ di we we yu de fil. Sɔntɛm yu de gɛt tinkin na se, yu no, yu confidence ɔl de lɔs, ɛn yu de mɛmba fɔ se sɔntɛm yu nɔ go fɔ cope wit fɔ luk afta pikin. Again, wetin a de tray fɔ se is, dis pat ɔf di wɔl, bikɔs na wi nɔmɔ de fɛn wisɛf, nɔto jɔs blak pipul dɛm, wayt pipul dɛm as wɛl. Wi ɔl, wi de fɛn wisɛf na sityueshɔn we sɔntɛm na mi ɛn di pikin nɔmɔ na wi de na os, ɔ mama ɛn papa nɔmɔ ɛn di pikin na wi de na os. If di tu pipul dɛn nɔ ɔndastand wetin de go ɔn, i de kɔz a lɔt ɔf prɔblɛm fɔ di komra ɛn di pikin. Sɔntɛm sɔm pipul dɛn, sɔm komra dɛn de bikɔm vɛri, vɛri anxious abawt dɛn pikin in health. Jɔs lɛk we a bin se bifo, di anxiety de kɔz yu fɔ lɛk i bikɔm vɛri, vɛri overwhelming. Se sɔntɛm yu de fred, sɔntɛm di pikin nɔ wɛl, ɔ di pikin nɔ de gen wet, ivin do yu de fid am, yu de wɛr in klos, yu de si se di klos de smɔl fɔ am, bɔt bikɔs yu ed so ful, yu nɔ de tink stret atɔl. Again, da OCD biznɛs fɔ se di ples nɔ klin, yu pikin nɔ sef, yu de fred fɔ se if yu kɔmɔt na do, ɛn wi ɔl gɛt dɛn filin dɛn de, ivin mi as a komra, wi ɔl gɛt dɛn tinkin dɛn de se, wetin go apin to mi? What if sɔmtin apin to mi? So imajin yu gɛt da kayn filin de 10 tayms mɔ dan jɔs da nɔmal filin de. If di pikin de kray tumɔch, yu nɔ ebul fɔ sɛtul am. So especially dis wan, if da pikin de kray tumɔch, wetin di advays is, as lɔng as yu put di pikin na di pushchia, yu mek am sef, lɛf di pikin, go, if na di kichin, go de de fɔ 10 minit. Di pikin go kray. We yu dɔn tek a deep breath, tek a deep breath, te we yu dɔn kam dɔŋ, yu kin kam bak, yu kin pik yu pikin ɔp. If na during the day, if di ples nɔ kol, rap am ɔp ɔ drɛs am ɔp, una kɔmɔt, una go waka. Sɔntɛm yu jɔs want a change of scenery, sɔntɛm yu jɔs want fɔ yɛri motoka dɛn arawnd, yu jɔs want fɔ yɛri buzz arawnd. Yu no, a lɔt ɔf pikin dɛn, as soon as yu pul am na do nɔmɔ, i dɔn stɔp fɔ kray. Bɔt if yu ed ful, yu gɛt ɔl dɛn filin dɛn de. Sɔntɛm yu nɔ de ivin tink sɛf fɔ se, yu no, di simplest wan fɔ bin du is na fɔ kɛr da pikin de go ɔntil sɔmbɔdi kam se, "E, kam lɛ a kam ɛp yu." If yu nɔ gɛt pɔsin igen, yu de insay da os de, i vɛri, vɛri difikɔlt fɔ yu ɛn da pikin de. If di pikin tu kwayɛt igen o, yu de fred se sɔntɛm di pikin nɔ de brid, sɔntin rɔng. Yu no, so na jɔs wan tin afta di ɔda, afta di ɔda. Nɔto ɔlman go gɛt dɛn kayn filin dɛn de, bɔt sɔm pipul dɛn de, if dɛn gɛt dɛn filin dɛn de, ɔda pipul dɛn go fil fɔ se sɔntɛm dɛn go hɔt di pikin. Ɛn da wan de bak, sɔntɛm bikɔs yu anxious, yu dɔn bigin vɛks, yu de mɛmba fɔ se, "O may Gɔd, dis pikin ya so if a tek am, sɔntɛm a go drɔp am." Ɔ yu jɔs gɛt dɛn filin dɛn de na yu at nɔmɔ fɔ se, "I can't hold dis pikin bikɔs a de, yu no, a slip awek, a drim se na dis ɛn dis ɛn dis." I difikɔlt. So yu de fred fɔ ol di pikin, di dadi sɛf sɔntɛm dɛnsɛf kin fred fɔ ol di pikin bikɔs dɛn fil fɔ se bikɔs dɛn big, dɛn strɔng, di bebi is sprightly. Bɔt dɛn pikin dɛn vɛri, vɛri strɔng. So if yu de chenj in napi, yu de wɛr klos pan am, na fɔ wɛr klos pan am stret awe, lɛk i de kray, jɔs kɛri ɔn wɛr klos, bikɔs di lɔnga yu lɛf am, na di mɔ yu nɔ de ebul fɔ du wetin fɔ, na so yu de bigin bikɔm anxious igen, bikɔs di pikin de kray, yu nɔ no wetin fɔ du. Ɛn if yusɛf poorly, da wan de bak de kriet a lɔt ɔf prɔblɛm, ɔ if di pikin gɛt physical health prɔblɛm, ɔ i gɛt neurological prɔblɛm, mi, as a se, ɛni ɔf di Down syndrome, bikɔs na in na di fɔs tin we dɛn kin diagnose, ɔ ɛni ɔda health issues dɛn we dɛn go diagnose. Ɛn sɔntɛm yu de mɛmba fɔ se yu nɔ go ɛva gɛt bɛtɛ anymore. Ɛn yu de fil wɔri fɔ se if yu go tɛl di dɔkta fɔ se na dis ya so rɔng wit yu, yu de fred fɔ se sɔntɛm dɛn go tek yu pikin na yu an, yu no. So dat de vɛri, vɛri sort of advisable fɔ se if yu bigin fil lɛk dat, na fɔ tɔk to sɔmbɔdi. If yu nɔ tɔk to yu GP, tɔk to yu health visitor, tɔk to di midwife, tɔk to yu patna, tɔk to yu padi dɛn, bikɔs if yu nɔ tɔk, dɛn ɛnitin apin, i de go dɔŋ na lɛk slippery slope. Ɛn i jɔs de go dɔŋ nɔmɔ naw, ɛn i difikɔlt fɔ lɛk yu kam bak, ɛn i go tek a lɔng tɛm bifo tins dɛn go bi oke. Yu no, sɔntɛm yu de avɔyd pipul dɛn. A go tɛl yu fɔ se a de kam fɛn yu. Yu se, "Oke, Rugi, yɛs, kam." We a nak na di domɔt, yu nɔ de opin, yu no, ɔ di children center staff se, "Yɛs, yu go kam fɔ kam, wi gɛt activities dɛn." Yu se, "Oke." Dɛn we di tɛm kam, yu jɔs gɛt dis fia na yu maynd nɔmɔ fɔ lɛk yu nɔ ebul fɔ kɔmɔt, yu nɔ want fɔ tɔk to pɔsin, yu no. Ɛn bikɔs ɔf COVID bak, imajin nɔmɔ naw aw ɔl dɛn issues dɛn de plɔs COVID, aw i de afɛkt a lɔt ɔf komra dɛn at this very particular time, yu no. So, ɛn sɔntɛm de bak, yu de fil hopeless ɛn, yu no, yu se yu nɔ de ɛva gɛt bɛtɛ, yu pipul dɛn, yu layf nɔ worth living. So na dɛn de pipul dɛn de bigin tink abawt suicide, fɔ self-harm ɛn suicide. Ɛn nɔto, i vɛri, vɛri ria fɔ lɛk di komra am in pikin, yu no, i vɛri, vɛri ria. Yɛs, wi gɛt dɛn kes dɛn de na dis pat ɔf di wɔl we di komra, bikɔs i dɔn gɛt so mɔch depression, i tek in pikin ɛn in pikin, i go kil dɛn, kil dɛn ɔl tu, i kil dɛnsɛf, i kil di pikin, i kil insɛf. Yu no, bɔt dɛn kes dɛn de, dɛn very, very rare. So wetin mi de se nɔmɔ, in many, many cases, if dɛn tin dɛn de apin, we a tink na in de na di nɛks slayd. If dɛn tin dɛn de apin, if di pikin de kray, se di pikin de kray, bifo yu du ɛnitin, bikɔs sɔntɛm sɔm pipul dɛn de shek dɛn pikin, dɛn go ol dɛn pikin ɛn shek am se, "Shut up, shut up, shut up," fɔ lɛ di pikin sɛt in mɔt, ɛn di pikin nɔ no, ɛn di onli we we di pikin go no wetin i nid, na fɔ lɛ i kray, ɔ fɔ lɛ di kɔmra no wetin i nid, na fɔ lɛ di pikin kray. So if di pikin nɔ kray, yu nɔ go no wetin apin. So if yu gɛt dɛn kayn tinkin dɛn de, self-harm ɔ suicide, na fɔ tɔk to sɔmbɔdi, bikɔs egen, jɔs lɛk a bin se, di psychotic symptoms, na smɔl nɔmba ɔf pipul dɛn na dɛn go gɛt da psychotic symptoms dɛn de. Dɛn de yɛri vɔys, ɔ dɛn go fil fɔ se pipul dɛn de awt fɔ gɛt dɛn, ɔ di tɛlivishɔn de tɔk abawt dɛn, dɛn go tɛl dɛn se na bad mama ɛn ɔl dɛn stɔf dɛn de. I kin afɛkt yu, aw yu fil abawt yu bebi. Yu de fil gilti dat yu nɔ fil di we we yu ɛkspɛkt. Jɔs lɛk a bin dɔn se, mebi yu de fil fɔ se yu nɔ lɛk yu pikin, ɔ yu nɔ go gɛt klos to yu pikin, ɛn yu de fɛn am vɛri difikɔlt fɔ fɛn awt wetin rɔng wit yu pikin. Na dat a de tɔk, we di pikin de kray, ɔ i de go to ɔda pɔsin, ɔ yu tray fɔ le am dɔŋ, i de klingi pan yu. Yu no, egen, na if yu edful, yu nɔ de ivin ɔndastand wetin de go ɔn. Yu de fil fɔ se nɔmɔ di pikin jɔs de tray fɔ kɔz yu a lot of prɔblɛm. Yu no, yu go rizɛnt yu pikin mebi fɔ se na in de blem am fɔ lɛk di we yu de fil. Yu de fil fɔ se yu de mis awt ɔn motherhood, we a dɔn tɔk abawt ɔlrɛdi. Egen, as a se, very, very rare fɔ lɛ kɔmra go am in pikin. Bɔt ivin if dɛn de du, sɔntɛm sɔm pipul dɛn we de shek dɛn pikin dɛn de, dɛn nɔ gɛt mental health prɔblɛm. Dɛn jɔs overwhelmed fɔ se dɛn nɔ no wetin fɔ du. So di wan dɛn we de shek dɛn pikin dɛn de, sɔntɛm dɛn nɔ no wetin fɔ du. Dɛn di wan tin we dɛn go du na fɔ shek di pikin. Ɛn da pikin in bren, i very, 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 very yɔŋ, i very sɔft. Ɛn na mek, a nɔ no if una notis fɔ se if yu le yu pikin na in bak, yu le am so nɔmɔ ɔl di tɛm, i gɛt flat ed. If yu le am so nɔmɔ ɔl di tɛm, i de gɛt flat, dis say ɔf in ed de flat. If yu le am dis say bak, na di sem tin. So imajin da bebi de we in bren na lɛk jɛli, dɛn yu shek, shek am, i de gɛt bren damej ɔ i de day. Yu no, egen, na di wan tin we na di prɔblɛm na da stigma we di kɔmra de fil fɔ se if a tɛl ɛnibɔdi, dɛn go fil fɔ se a dɔn kres. So di fɔs tin we yu fɔ rɛkɔgnayz is recognizing postnatal depression. Di fɔs tin we yu fɔ rɛkɔgnayz is fɔ se yu gɛt a depressive illness, ɛn nɔ fɔ dismis am atɔl fɔ se na di baby blues. Jɔs lɛk aw dɛn se di baby blues up to 2 wiks. If ɛvritin kam to nɔmal afta dat, dɛn at least yu dɔn gɛt ova it. Bɔt if yu si i kɛri ɔn nɔmɔ, dɛn yu no fɔ se sɔntin rɔng, yu no. Di rizin dɛn we pipul dɛn kin dile fɔ go to dɔkta, fɔ go tɛl dɛn fɔ se dɛn gɛt ɛn ishu, dɛn nɔ de rialayz wetin rɔng, ɔ dɛn de wɔri wetin ɔda pipul dɛn de tɔk abawt, stigma, which is understandable. Nɔto jɔs di blak man, di wayt man, di Asian, di Pakistani, wi ɔl, yu no, yu wok wit pipul dɛn, yu de fɛn awt fɔ se most pipul dɛn nɔ want fɔ lɛ dɛn no fɔ se dɛn gɛt mental health prɔblɛm. Bɔt we i kam pan postnatal depression, i nɔ de ayd. Di mɔ yu lɛf am, na di mɔ i de manifɛst insɛf, i de manifɛst insɛf te we di tɛm rich naw, we dɛn se wata dɔn pas gari, i very, very difficult. If i gɛt fɔ lɛ dɛn admit, dɛn gɛt fɔ admit da kɔmra de. Ɛn i de kriet da separation bitwin in ɛn in pikin, ɛn i de tek a lɔng tɛm fɔ lɛ dɛn kam bak togɛda. Yu de fil ashem fɔ admit fɔ se yu nɔ de ɛnjɔy fɔ bi kɔmra, ɛn fɔ naw, wetin dɛn de tray fɔ se na ya naw is dat postnatal depression, wi nɔ fɔ de mis am naw. Wi as health professionals dɛn ɛn ɔda professionals dɛn, wi nɔ fɔ de mis am naw bikɔs wi tɔk abawt depression so mɔch. So na fɔ fɛn sik ɛp frɔm di GP, di health visitor, bikɔs di mɔ yu, di kwika di kɔmra sik ɛp. Bɔt dat de ɔl, if yu tink abawt kɔmra we nɔ no wetin de go ɔn, we nɔ ɔndastand wetin de go ɔn, aw i go sik ɛp? So na mek wi di professionals dɛn, wi di charity organizations dɛn, na wi, if wi de go fɔ go visit dɛn kɔmra dɛn de, wi fɔ tray fɔ pik ɔp a lot of tins dɛn. Sɔntɛm na constant tɔkin nɔmɔ da kɔmra de tɔk. Tin we dɔn pas, i de tɔk am again and again and again. Yu no se something is not right here. So na fɔ sɔpɔt dɛn as much as possible. So i very, very important fɔ lɛ di kɔmra gɛt tritmɛnt. Sɔm kɔmra dɛn, dɛn de gɛt bɛtɛ within 3 to 6 months. Ɛn a tink se na de, mebi na de di African say, mebi na de dɛn de fɔ se if yu de fil ɔl dɛn filin dɛn we yu de gɛt, bikɔs yu gɛt so many pipul dɛn arawnd am. As we all know, nɔto wan pɔsin, na wan wan os dɛn de we na wan pɔsin ɔ tu pipul dɛn de slip na da os de. Wi ɔl de na kɔmpawnd, big big kɔmpawnd dɛn we 10, 15, 20 pipul dɛn de, rayt? So we yu grap na mɔnin, ivin if yu nɔ want fɔ luk da pikin de, as yu grap so yu pul da pikin de na do, pipul dɛn, sɔmbɔdi go kam tek da pikin de na yu an. Ɔda pɔsin go was am, dan dɛn go fid am, dan dɛn go ple wit am. I nɔ de na ya so. So na da wan de, na in na di most difikɔlt tin na ya so, we wi we de na dis pat ɔf di wɔl, we wi de ɛnkawnta, ɛspɛshali bikɔs sɔntɛm sɔm pipul dɛn kin go te ova 1 ia, i stil de fil diprɛs, yu no. So i min fɔ se, yɛ, i fil fɔ se, i sho fɔ se di kɔmra o ɛn di pikin o, dɛn ɔl tu de sɔfa togɛda. Ɛn i kin spɛl di kɔmra in ɛkspiriɛns, i de stren di rileshɔnship bitwin in ɛn in pikin ɛn in patna. I nɔ go luk afta insɛf, ɛn i nɔ go fɔ luk afta di pikin. Ɛn da pikin de, egen, as a se, mebi di pikin in divɛlɔpmɛnt, i ɔl dipɛnd ɔn da kɔmra de in mɛntal ɛlt. So na mek wi gɛt savis dɛn we a go tɔk abawt. Ɔl dipɛnd ɔn di kɔmra in mɛntal ɛlt. Bikɔs if wi nɔ luk afta da kɔmra de in mɛntal ɛlt, i de afɛkt di pikin in imoshɔnal divɛlɔpmɛnt, in biheviɔ as i de gro ɔp. So di kwika wi dil wit di postnatal diprɛshɔn fɔ di kɔmra, di bɛtɛ, so dat di pikin sɛf, dɛn, in ɛn in mama, dɛn go gɛt di rileshɔnship going. So wetin na di tritmɛnt dɛn we avelebul? As we all know, Dr. Kamara, ɛvribɔdi we dɔn kam na dis program, we dɔn gi a tɔk, dɔn tɔk abawt, ɛspɛshali we i kam pan mɛntal ɛlt, CBT, dɛn talking therapies dɛn. Yu no, as soon as di kɔmra de bikɔm poorly, mebi na fɔ put am na dɛn tɛrapi dɛn de kwik, so dat at list lɛ dɛn ebul fɔ tɔk abawt wetin de go ɔn. Sɔntɛm dɛn nɔ nid mɛdikeshɔn, bɔt dɛn ɔda tɛm, if dɛn nɔ ebul fɔ gɛt ova ɛni ɔf di ishu dɛn we dɛn gɛt, pas dɛn gɛt fɔ gi dɛn mɛdikeshɔn. Ɛn di ɔda tin, lɛk dis pat ɔf di wɔl, dɛn gɛt dɛn savis dɛn ya so, dɛn talking therapy ya so, we in as much as di gɔvmɛnt, di NHS ɛn ɔda pat ɔf ɔda savis dɛn, dɛn want fɔ lɛ pipul dɛn aksɛs dɛn savis dɛn ya so. Sɔntɛm dɛn nɔ avelebul, ɔ yu nɔ de fɔ si da kɔmra de within 1 mɔnt, we na da tɛm de na vɛri, vɛri krushal. So na mek sɔntɛm dɛn de go dɔŋ wit mɛdikeshɔn. Ɛn sɔntɛm di mɛdikeshɔn ɛn di tɛrapi, dɛn ɔl tu de wok togɛda, bikɔs if yu gɛt sɔmbɔdi we de tɔk to yu whilst yu de tek di mɛdikeshɔn, yu mud de lift ɔp, dɛn di pɔsin de gi yu gud wɔd, da wan de de lift yu mud ɔp. So i go mek yu ɛn yu pikin, una, da bɔndin we una nid, una go gɛt am. So dɛn di ɔda tritmɛnt dɛn we, egen, wi ɔl dɔn tɔk am, ivin if Fatima nɔ de na ya so, bɔt wi ɔl, wi de tɔk abawt healthy eating, wi de tɔk abawt sɛlf-ɛlp, lɛk fɔ tɔk to yu fambul dɛm, tɔk to yu padi dɛm, yu no, fɔ tɛl dɛm aw yu de fil so dat dɛn go ɛp yu. If yu nɔ want fɔ tɔk to yu padi dɛm, kɔl di ɔfishal savis dɛn we avelebul. Tɔk to dɛm, na kɔnfidɛnshal. Ɛnitin we a tɔk to da pɔsin de, i nɔ ɛva gɛt fɔ go tɔk to ɔda pɔsin. Bɔt sɔntɛm yu de fred fɔ se if a tɛl mi padi, i go tɔk to ɔda pɔsin. Sɔntɛm as a de put di fon dɔŋ nɔmɔ, i de kɔl ɔda pɔsin, yu no. Tray fɔ mek tɛm fɔ yusɛf fɔ mek yu ɛnjɔy tin dɛm. Bɔt dan de ɔl, it depends on aw yu de fil. It depends on which part of the depression we yu de, ɔ di postnatal depression. It depends usay yu de. Get as much sleep as you can na nɛt. Egen, yu nid fɔ lɛ yu gɛt sɔmbɔdi we de reassure yu, we de sort of put yu maynd at ease. Ɛksasayz. Dan de wi dɔn tɔk am niali, no sɛshɔn nɔ de we wi nɔ de tɔk abawt ɛksasayz, slip, ɛn fɔ aksɛpt ɛp frɔm ɔda pipul. Dɛn na di UK, wi gɛt bɔku bɔku savis dɛm. Lɛk fɔ ya so, wi gɛt perinatal, we dipɛndin ɔn wetin rɔng wit di pikin, di health visitor de, di midwife de, di GP de, dɛn wi gɛt perinatal. So which means di mental health nurse de dil wit di kɔmra. Dɛn lɛk wi yon savis, so di early attachment service, wi go dil wit di pikin so dat as di kɔmra de gɛt bɛtɛ, in ɛn di pikin dɛn de bring dɛm bak, kam bak togɛda. Ɔda pat ɔf di wɔl, nɔn ɔf dɛn savis dɛn de nɔ de, if dɛn nɔ ɔndastand wetin na postnatal depression, aw dɛn go go sɛt ɔp savis? So di onli tin we wi go du nɔmɔ na fɔ tɔk to pipul dɛm, fɔ ɛnkɔrej dɛm, fɔ ɛp dɛm as much as possible. Da wan sosayti we de na Afrika, sɔmtɛm i pɔzitiv, i bɛtɛ fɔ wi dan fɔ de na ya ɛn de go tru a lot of di ishu dɛn we pipul wit postnatal depression dɛn de go tru. Ɛn a de lɛf di flo opin naw. Thank you for listening. Ɛn a no se Mr. Sise, hopefully go, ɔ ɛnibɔdi kin put ɛnitin we dɛn gɛt fɔ ad to dis, lɛ dɛn ad to am. But thank you very much. Hello. A de ya. A bin de tray fɔ sɔt awt dis stɔf. Oke. Thank you very much, Sisi Rugi. Mi fambul dɛm, as una dɔn yɛri, a bin prɔmis una se i go bi a very good session, very educative. Ɛn ɔlso wi fɔ ivin gi Miss Kamara a big round of applause and a big thank you. As una no, na di mɔnt ɔf Ramadan dis. So i de pan fast ɛn i dɔn tɔk to wi fɔ, wat is, 1 awa. So thank you very much. Oh boy. Yeah. Dɔn tɔk to wi fɔ 1 awa. So naw, mi fambul dɛm, wi de kam opin di flo basically fɔ lɛ ɛvribɔdi, ɛnibɔdi we gɛt kwɛstyɔn fɔ dɛn aks. Bifo a se, sɔmbɔdi ɛls dɔn tɛks mi ɔlrɛdi wit kwɛstyɔn. Naw, mi no, bikɔs ɔf a dɔn lisin to dis bifo, a gɛt an aydia, bɔt no, lɛk a se, mi nɔto a medical professional, so mi nɔ provayd di pɔsin wit an advays. I se, aw lɔng postnatal depression go las fɔ, ɔ kin las? Wɛl, i dipɛnd ɔn, egen, di slayd, wan pan di slayd se, i dipɛnd ɔn aw, so if yu dɔn gɛt postnatal depression, sɔntɛm dɛn go las mɔ dan a ia, rayt? Sɔm pipul dɛn na 3 to 6 mɔnt, sɔm dɛn na ɔp to a ia. Bɔt if yu si i kɔntinyu, dɛn i min fɔ se, yu no, na tin we go kɔntinyu fɔ a wayl. Na in mek di dɔkta dɛn de fɔ go si di dɔkta dɛn fɔ lɛ una wok ɔn sɔmtin. Naw, na dis pat ɔf di wɔl, di savis dɛn de, as a se, dat perinatal mental health, community mental health, i de sɔpɔt yu ɔp to we yu pikin dɔn 1 ia. If di mental health, di postnatal depression stil de de, dɛn go transfa yu ova to community mental health. But in many, many cases, dɛn go ɛkspɛkt fɔ se bitwin dat tɛm de we yu jɔs dɔn bɔn to 1 ia, di postnatal depression fɔ dɔn bɛtɛ. Oke. Oke, mi fambul dɛm, wi ɔlso gɛt Mrs. Aisata Agoba as wɛl. I de na di panɛl naw. A dɔn no if i de in a pozishɔn fɔ tɔk, bɔt if i de in a pozishɔn fɔ tɔk, i go mek am no. If una aks ɛni kwɛstyɔn, i go tray fɔ chip in. Lɛ a jɔs se sɔmtin. Yeah. Lɛ a jɔs se sɔmtin. Yɛs, ma. Yeah, ɛn sɔm pipul dɛn bak, dɛn kin gɛt postnatal depression, lɛk we yu nɔ ɛkspɛkt fɔ se, fɔ ɛgzampul, a mit wan kɔmra, i nɔ ɛkspɛkt fɔ se i go bɔn egen, i dɔn bɔn ɔl in pikin dɛn. Dɛn, we i bɔn in pikin, 6 years later, i stil nɔ ɔlrayt egen because she was never expecting to have another baby. Then all of a sudden, so dat wan de kin go las, i kin las a lɔng tɛm. Naw, I think the most important thing is if dɛn kech am ali. Sɔm pipul dɛn go gɛt postnatal depression for years and years and years. Nɔbɔdi nɔ go no fɔ se na in. Sɔntɛm na di we we i de interact wit in pikin, na Africa bak na di sem tin, aw dɛn go interact wit dɛn pikin, sɔntɛm dɛn go et da pikin de nɔmɔ, sɔntɛm dɛn nɔ go want da pikin de nia dɛn, ivin as di pikin de big. So a sɔpoz na tin we go go ɔn if dɛn nɔ trit am kwik. Yeah, i go las a lot longer. Okay, thank you very much, Miss Kamara. To di ɔda dɔktɔ dɛn na di panɛl as wɛl. A wan aks a kwɛstyɔn. We i kam to postnatal depression, oke, wi go se naw afta di pɔsin dɔn bɔn di pikin, na in nɔmali dɛn tin ya kin apin. What about if yu gɛt a scenario we di pɔsin bin gɛt sɔm ɔda underlying mental health issues as well, fɔ se, fɔ ɛgzampul, tins fɔ du wit maybe bereavement, fɔ ɛgzampul, ɔ maybe, yu no, sɔntɛm sɔm pipul dɛn de we sɔm ɔf wi yay de so, sɔm, yu no, lɛk mi yay, mi yon nos big, so a aksɛpt am. Na mi yon nos dat de. Yu no, bɔt sɔm man de go luk in nos, i go luk di we i luk, i se i nɔ luk da we de. Naw, all of a sudden, pikin kam bɔn. First of all, i bin dɔn gɛt da issue de ɔlrɛdi. Bɔt dɔktɔ, i nɔ bin ɛva, yu no, aproch dɔktɔ ɔ whatever, se maybe i nɔ lɛk di we i luk. Yu no, i nɔ fil kɔmfɔtebul in in yon bɔdi, i nɔ fil kɔmfɔtebul in in yon skin, for whatever reason. Dɛn i kam bɔn pikin. Dis filin inkris. So naw yu go ebul differentiate naw in that sense fɔ se, oke, dis na postnatal depression, or this is more than that. Aw? Wɛl, na in mek a se, if yu dɔn gɛt mental health issue ɔlrɛdi, dɛn yu kam bɔn pikin, dat de kin jɔs dɔbul di situation. So sɔntin we yu bin ebul fɔ cope wit trade, dis pikin, wi nɔ no if na hormones, wi nɔ no if na jɔs di situation, ɛn i kin jɔs dɔbul di prɔblɛm, dɔbul naw, bikɔs yu bin dɔn de cope wit da prɔblɛm de, dɛn naw yu dɔn kam bɔn pikin, dɛn da pikin de sɔntɛm, yu no, yu de fɛn am difikɔlt fɔ luk afta am, yu de fɛn am difikɔlt, dɛn na yu wan gɛt, na yu de na os, yu no. So it's just na dɔbul. Na in mek wi se, if yu dɔn gɛt mental health prɔblɛm ɔlrɛdi, i de dɔbul am, yu no. Yɛs. Naw, fɔ ɛgzampul, dɛn we de bak om, Na wan sɔbjɛkt dis we a bin de luk fɔwad to. Bikɔs most ɔf di tɛm we wi kin du dis sho, most pipul kin se, una bɛtɛ, una de ɔnda, una ɛkspoz to dis, una ɛkspoz to dat. Bɔt dis na wan eria we una we de bak om, di kɔyn dɔn flip. Yu no, una yon sityueshɔn kin bi a lot more better bikɔs we yu bɔn pikin bak om, dɛn wi gɛt da kɔmyuniti seyin, na wan pɔsin de bɔn pikin, bɔt nɔto wan pɔsin de mɛn am. Na di wan ol kɔmyuniti na in de mɛn da pikin. Nɔmali we yu bɔn pikin bak om, ivin na nɛt, na nɛt, sɔntɛm yu de gɛt pipul dɛn we de ɔfa se, nɔ, lɛ a tek di pikin, lɛ mi slip wit am, yu go slip. Ɔ gi yu da rɛst. Wayl wi na ya, ilɛk a lɛk mi sista te, a de go fɛn am. A shek shek di pikin, ple ple wit am, gi am mɔni. Bɔt wi si ivin tɛnk am. A de go na mi os. So, wetin a wan se is, fɔ di kwɛstyɔn a wan aks naw is, na ya, fɔ ɛgzampul, wi gɛt support mechanisms in place. Oke? Bɔt sɔntɛm sɔm ɔf dɛn support mechanisms ya, se fɔ ɛgzampul, social, what they call them, health visitors. Na wan we kin nɔmali kam arawnd fɔ provayd da sɔpɔt fɔ di mama. Naw, if yu rid am na pepa, na so i se, wi de provayd sɔpɔt fɔ di mama, wi provayd sɔpɔt fɔ di famili. However, yu mɛnshɔn sɔntin we a dɔn ɛnkawnta am personally, ɛn a dɔn si am dɔn apin to ɔda pipul. Wherein dis support mechanism, sɔntɛm dɛn kin bi a hindrance. Wherein di health visitor de visit, ɛn de put da famili, most of the time na yɔŋ famili, dɛn nɔ gɛt ɛkspiriɛns. Dɛn de put dɛn under so much pressure dat sɔmbɔdi de kam fɔ kam visit, dɛn go, we a se squeaky clean, dɛn go mek di os dat klin dat, yu no, wan rum go de na di os we ɔltin de go pak. A dɔn si am na muvis, a dɔn si am in real life, we perɛnt dɛn go pak di wan os, go pak am insay wan rum, yu no, jɔs bikɔs ɔf da health visitor de kam. Naw, dat de alon de kɔz yu anxiety, ɛn dat de sɛf, a dɔn si se i dɔn kɔz friction na relationship, wherein di health visitor de kam, di uman de tɛl di man, "Hurry up, ɛp mi, lɛ wi pak pak ɔl dɛn tin ya." Pipul dɛn gɛt fɔ ɔndastand se dɛn pipul ya na mɔtal man dɛn, dɛn de liv a normal life, ɛn dɛn dɔn gɛt sɔmbɔdi, a nyu pɔsin we dɔn introdyus na dɛn famili. Naw, wich kayn advays we yu go gi, given dat yu na health visitor as well, given dat postnatal depression de, yu gɛt relationship issues already. Dɛn yu kam gɛt health visitor, yu kam visit. Wich kayn advays we yu go gi in dat scenario? Wɛl, a tink, egen, na di misconception we wi ɔl gɛt about health visitors, about social workers, about ɔl dɛn pipul ya so. A no se na dɛn de in control, sort of, oke? Naw, mi nɔ go go as a health visitor, a nɔ go go na yu os, a ɛkspɛkt fɔ se yu os fɔ bi squeaky, squeaky clean, rayt? A de ɛkspɛkt fɔ se if yu gɛt pikin, yu gɛt pikin dɛn tɔy dɛn fɔ de na da os de. A go ɛkspɛkt fɔ se di ples go skata skata smɔl. Usay di prɔblɛm de is if di ples skata pas mak. Bikɔs se if yu want fɔ put da pikin de fɔ ple, da pikin, se di pikin dɔn big smɔl, da pikin de in denja bikɔs ɔl dɛn tin dɛn de arawnd am. Yu ɔndastand? Na fɔ fil rilaks. It depends on the health visitor. Na in mek, lɛk mi so naw, bikɔs a kɔmɔt Africa as well, wetin a de du, we a go to sɔmbɔdi we na se i kɔmɔt Africa, a de brek am dɔŋ fɔ yu bikɔs a nɔ want fɔ lɛ i rich children services ɔ social services. So a go tɛl yu ɛgzaktli fɔ se wetin de yanda ɛn wetin de na so na difrɛn tin. So plis du dis ɛn dis ɛn dis ɛn dis we yu wetin se. So yu de mek di kɔmra fil at ease, first of all. In many cases, na di social worker dɛn mɔ, na dɛn di kɔmra dɛn de fred. Dɛn de fil fɔ se wi as health visitors dɛn, wi de go spay fɔ di social worker dɛn. Bɔt nɔto spay wi de spay. A go wok wit yu, di kɔmra. Na onli we a wok wit yu, yu nɔ de lisin to mi. Wi dɔn put a plan, yu nɔ de lisin to da plan de. Na da tɛm de, if a tink fɔ se di pikin de at risk, only if a tink fɔ se di pikin de at risk ɔ yu de at risk, na a go kɔntakt children services. Bɔt insay children services, dɛn gɛt early help. Da early help de, i go kam, i kam wok wit yu. Wi gɛt Home Start. Home Start go kam, kam wok wit yu fɔ gi yu tɛm fɔ lɛ yu tidy up, fɔ lɛ una kɔmɔt, lɛ yu du yu lɔndri. We in de na os, i de luk afta di pikin. Yu ɔndastand? A lɛk na 1 awa a wik. So di services dɛn de we de available, bɔt nɔ fɔ di kɔmra dɛn nɔ fɔ fred fɔ se if dɛn kam, dɛn kam mit di ples skata skata smɔl. Ɛn misɛf sɛf go reassure yu fɔ se, yu no, nɔ wɔri. If yu gɛt man, we yu man kam, lɛ di man tidy up. Yu dɔn de ɔp ɔl nɛt ɔ yu dɔn de during the day de luk afta di pikin. So yu gɛt fɔ gi da kɔmra de da reassurance de. So sɔmtɛm na misconception about wetin de apin, and because of the language barrier as well. So if yu nɔ ɔndastand wetin, lɛk di white health visitor, in bikɔs i de spik English, i de go nɔmɔ na Fulbo. Yu ɔndastand? I nɔ de brek am dɔŋ. Lɛk mi naw, bikɔs a blak, a no fɔ se if a go na blak os, a de brek am dɔŋ fɔ da kɔmra de. Lɛ yu ɔndastand wetin na di tin. So i dipɛnd ɔn udat na yu health visitor ɛn aw dɛn ɛksplen tin dɛn to yu. Ɛn aw yusɛf rispɔnd to da pɔsin de. Na a gud we we yu put am so, bikɔs a dɔn si scenarios we health visitors dɔn yuz social services fɔ threaten pipul, ɛn dat de kɔz anxiety in relationship. A dɔn si say patna dɛn dɔn brek ɔp. Ɛn we yu luk at am, wi we de klos to dɛn, wi no se dɛn de du dɛn utmost best. Bɔt we pikin dɔn kam, yu gɛt bil fɔ pe, yu no, yu gɛt di pikin dɛn tin dɛn fɔ bay bay ɛn stɔf. Naw, yeah, Mr. Jonathan, I will come to you. Yeah, wetin yu wan se, sa? O nɔ, na kwɛstyɔn a bin want fɔ aks. Aw una tink, yeah. Yeah, go ahead, sa. A want fɔ aks, yu no, in wi African settings dɛn, di famili mekɔp i difrɛn a bit. Lɛk if na Africa, if na Salone wi bin de, di responsibility of the housekeeping, na di uman dɛn mɔ rispɔnsibul. Ɛn lɛk we wi sista tɔk, dat de kin kɔz di depression, postnatal depression. In dis environment usay wi de ɛkspɛkt both parties dɛn, because there is this family support, both the husband and the wife. But in most situations, wi kin fɛn ɔt se i kin tek di grace of God fɔ lɛ di man dɛn, lɛ wi bi transformed, yu no. Wi kin stil gɛt da wi kayn ɔf African attitude ɛn mek shɔ se wi wan lɛf ɛvritin gi di uman. Sɔntɛm dɛn kin kɔz so mɔch prɔblɛm, particularly we na di fɔs chayld. Yeah. Bikɔs di uman insɛf na in fɔs pikin, i de tray fɔ bring ɔp fɔs pikin. Ɛn sɔntɛm dɛn de lɔ se if una dɔn gɛt bɔku pikin, dɛn wan se na di third or fourth pikin, dat complacency kin de, yu no, dis de luk to dis, dis de luk to dis. So wich advays yu go gi wi so dat, I mean, wi go fɔ, I mean, minimize ɔ ivin tray fɔ dil wit da issue, lɛ i nɔ go lid to postnatal, I mean. Yeah. Yeah. Ɛn if yu tink bɔt it, if we tu pipul dɛn de wok togɛda, i fayn, nɔto so? I de wok. I mek tin dɛn izi. Yeah. A nɔ fɔ se wi dɔn kɔmɔt na da African culture we na di man, di uman dɛn, especially we di man de go wok, di uman de na os, di man ɛkspɛkt fɔ se di os fɔ klin, di uman fɔ dɔn kuk, luk afta di pikin ɔ luk afta di pikin dɛn. Bɔt sɔmtɛm, in a way, if wi tinap bak, bikɔs dɛn if di uman, if yu kam na os, yu de vɛks ɔl di tɛm bikɔs di uman nɔ du dis, di uman nɔ kuk ɛn ɔl dɛn stɔf dɛn de. I nɔ de mek tin dɛn izi fɔ yu ɔ di uman sɛf ayda. So sɔmtɛm, na fɔ sidɔm bak ɛn tink bɔt una ɔl tu. Naw, una tu nɔmɔ de na ya. No fambul nɔ de we go se, "Oke, a go kam ɛp yu." A tink na communication. A lot of communication, a lot of understanding. If yu se una nɔ ɔndastand unasɛf, yu de vɛks bikɔs yu na di man, yu de vɛks nɔmɔ, o, bikɔs dis man, wetin a go du? Lɛk, a gi yu di rol ova. Mi go wok na yu wok, dɛn yu sidɔm na os, yu luk afta di pikin, dɛn yu kuk, yu klin, yu du ɛvritin. Dɛn if yu si fɔ se i izi, dɛn yu tek da jɔb, dɛn mi go kɔntinyu wit yu wok. Bɔt dɛn wi go swap bak ova. You understand? So it's a lot of communication, a lot of understanding, and a lot of love. Una gɛt da pikin de in the middle, for the sake of da pikin de, ɛnitin we una de du. A bin want fɔ du dis, bɔt bikɔs ɔf dis pikin, a nɔ go du am. A bin want fɔ se dis, bɔt bikɔs yu gɛt fɔ gɛt yu pikin in mind all the time. Bikɔs i de yɛri, a lɛk i smɔl. I de yɛri wetin una de tɔk, i de fil una anxiety. So dat de mek insɛf de bikɔm ɔl anxious ɛn kray ɛn ɔl dɛn stɔf. Dɛn una nɔ go fɔ stɔp am fɔ kray. Rayt? So na dat de nɔmɔ fɔ se una communicate a lot, una lɔv una each other a lot more. So da pikin de sɛf go no da lɔv de, so una go mek layf izi fɔ unasɛf. Yu se sɔntin yanda we i mek a smayl. The reason being, sɔntin de we yu se, we 100% communication, ɛn da pikin fɔ bi mɔ impɔtant, yes, between the couple than any feud or anything else we una gɛt. Indeed. Da pikin fɔ bi very, very, if da pikin impɔtant, dɛn una ebul communicate, una ebul ɔndastand each other. Yu no, yu fɛn ɔt se di prɔblɛm is more than half solved. Yeah. However, the bit about se, lɛ wi swap position. Yu no, a de tɔk fɔ, maybe pipul go wan luk am se a de tɔk from a man's point of view. Okay? Wetin uman dɛn de go tru naturally, these are things that nɔto wi man dɛn disayd ɔn dat. Nɔ. Na sɔntin we naturally, na so Gɔd bin dɔn mek wi se uman gɛt fɔ bɔn pikin. Bikɔs a nɔ go lay, bɔt uman dɛn we de wach dis ɔ we gɛt fɔ wach dis leta, dɛn go se, at some point, wi ɔl dɔn tink am, most ɔf wi dɔn du. Maybe na mi nɔmɔ de kam awt ɛn se am. Sɔntɛm de aw sɔm uman kin mek we i kam to pikin, i de mek yu fil se, yu no wetin? If a bin ebul kɛr mi yon pikin, a bɔn mi yon pikin, a fɔ bin du am, a nɔ aks ɛnibɔdi. Bikɔs di we dɛn kin mek wi bi, dɛn mek wi fil so little, lɛk se wi insignificant, lɛk, yu no, ɔl wetin wi du na fɔ jɔs put trɔbul and that's it. Don't get me wrong, sɔm man dɛn de, they are kind of irresponsible. Bɔt sɔm ɔf wi de, wi de tray wi utmost. Se fɔ ɛgzampul, a dɔn de in a scenario we di patna de ɔspitul. A de wek ɔp na mɔnin, go ɔspitul, si am na ɔspitul, go wok. Go wok ol de. Imajin, da strɛs na wokples nɔ de kɔt ɔf bikɔs ɔf yu gɛt bɛlɛ uman ɔ yu uman de na ɔspitul. Nɔ, in fakt, i de ivin dɔbul bikɔs yu maynd de tu ples dɛn at the same time. Dɛn yu kam, we yu kɔmɔt wok, yu nɔ de kam na os o. Nɔ, yu de go ɔspitul. A kin de te mebi dɛn 11, 12, 1 o'clock na mɔnin. Rimɛmba, a nɔ it natin prɔpa. A gɛt fɔ kam na os. So now there's a choice between slip ɛn mek smɔl pɛpɛ fɔ lɛ a it. Naw, most of the time, slip na in de win. Yu slip, yu wek ɔp, was, go ɔspitul egen. Yu go tru di ol saykul. Bɔt da uman we de ɔspitul, yu no wetin i de tɛl yu? Yu dɔn go wok ol de. Mi na mi wan gɛt stɔk insay dis rum. So da ɔndastandin we una de tɔk bɔt, da kɔmyunikeshɔn is very, very important fɔ lɛ pipul dɛn luk at things from each of us perspective, nɔt jɔs luk am frɔm yu yon shus. Yu no, fɔ mi, a kin ɔlwez, we pipul lɛk, a kin si dɛn tin ya, bikɔs wetin mi dɔn go tru, a gɛt da ɛkspiriɛns, a kin jɔs laf. A se, lisin, I will call the one party, di wan we mi ɛn dɛn gɛt mɔ rileshɔnship, I will call dɛn to wan say ɛn tray fɔ gi advays. Yu no, fɔ se, lɛ dɛn kɔmyuniket, lɛ dɛn tray fɔ mek shɔ se di pikin, yu no, i mɔ impɔtant to dɛm, ɛn lɛ dɛn si tin frɔm each of us perspective. Lɛ dɛn ɔndastand se na a projɛkt. Yeah. Two people can't do the same thing at the same time. Nɔ. I nɔ min se bikɔs yu chenj daypa tide, mi sɛf gɛt fɔ chenj daypa tumara. Oke, if a se, oke, mi de chenj daypa tumara, yu kɔmɔt, go du mi jɔb. You won't. Bɔt i nɔ min se as wɛl, mi sɛf ebul sidɔm na os ɛn luk afta pikin ol de ɛn kuk ɛn klin at the same time. Nɔ, ɛvribɔdi gud at sɔntin. Na in mek una de togɛda as a couple. Una de de fɔ complement each other. Anɔda tin we a wan aks is, we i kam to se, a de go bak to dis social worker ɛn social, we dɛn kɔl dɛm, community visitors. Se na mi wan tɔk. Yɛs, na yu a de bring am so naw. Ɛgzaktli. Na yu a de bring am. Wetin a wan aks is, naw di social services. Yes, Mr. Mohammed, I will come to you 1 minute, please. I see you hand up. Give me 1 minute, please, sir. Wetin a wan aks, aw una de ebul sɔpɔt? Yu no, a no se yɛs, dɛn kin dɔn, di health visitor dɛn kin dɔn ripɔt dɛn tin ya to una. Bɔt aw una go ebul sɔpɔt ɛn reassure dɛn famili ya instead of dɛn si una, bikɔs to be honest, di we dɛn si una, una wɔs pas polis. Bikɔs ɛnibɔdi we de kam tek mi pikin ɔ we de kam trɛtin fɔ tek mi pikin, a nɔ go lɛk yu, a go et yu pas polis. So wetin kayn sɔpɔt una ebul gi dɛn kayn famili dɛn, Mr. Sesay? Una gud aftanun. A tɛl una tɛnki fɔ atɛnd di sho tide. Obviously, yu no, a kin fɛn am difikɔlt fɔ ɔndastand dis sɔbjɛkt bikɔs we i kam pan social services, we di kayn ɔf perception pipul gɛt, yu ɔndastand se dɛn kam tek pikin, it's like that the most negative aspect of things. People need to see the positive side of things. The positive side of things is this. If mi go into da famili, lɛk we yu ɛksplen so, ɔftɛn yu se, na so i apin, rayt? Mi go into da famili. First of all, a go tray fɔ establish aw una dɔn de liv fɔs, we ɛvritin oke, no prɔblɛm nɔ de. Yu ɔndastand? Dɛn go tray fɔ si aw fɔ replicate da sem scenario we una go de, we prɔblɛm nɔ go de, we una layf go kari ɔn. Perhaps na lɛk wetin wi ɔl ɛkspiriɛns se, obviously, we di uman bɔn, wan pɔsin go mɔs de na os, wan pɔsin go mɔs stil rɔn arawnd fɔ luk afta di os. Yu ɔndastand? Wi se, okay, there surely be some financial problems. Lɛ wi tray fɔ si aw wi go du, wetin wi go du fɔ elevate di issues dɛn de. Wi go tray fɔ adrɛs dat. Mebi fɔ aplay fɔ tax benefit maximization, lɛ i gɛt inɔf mɔni we nɔ go put tumɔs strɛs pan di ɔda. Wi tray fɔ arenj am de. Oke, dɔn. If yu kam se, wɛl, oke, yu de strɔgul fɔ manej di pikin na os, wi de rifa yu to sɔm ɔf dɛn savis dɛn se, oke, lɛ yu go awt fɔ dɛn day centres, yu no, jɔs to gɛt yusɛf out of the house. We yu go de, yu no, yu pikin go ple, yusɛf go gɛt tɛm fɔ ple. Ɔda pipul dɛn go ɛp yu as wɛl. Wi de du ɔl dat de. Dɔn at the same time, bak fɔ in di man bak, lɛ wi tɔk se, oke, mi yon ɛkspiriɛns, a go on. But then a tink, yɛs, a nɔ bin dɔn bigin stɔdi yet. A bin jɔs gɛt mi fɔs pikin. A go di trenin, bifo mi pikin bɔn, se, e, lɛ a go klasis na Thameside fɔ no aw fɔ luk afta pikin we uman bɔn. I went through all those training. We dɛn bɔn di pikin naw, mi fɔs pikin o, a fred fɔ ol am fɔs de. A nɔ kɔnfidɛns fɔ ol am. Yu ɔndastand? So wetin di social services dɛn du, dɛn kam na os wit mi, sidɔm wit mi, sɔpɔt mi tru di prosɛs, ɛn ɛp mi, sho mi aw fɔ du, wetin nɔ fɔ du, ɔl bust mi kɔnfidɛns. Te eventually, di pikin bikɔm mi handbag. So ɔl dɛn tin de, those are positive tins dɛn we dɛn kin du. Yu no, di las tin we a social service de du fɔ dɛn go tek pikin na di las tin. They must have tried everything humanly possible. They must have tried. Lɔ tɔk se dɛn dɔn tray ɔltin. Yɛs, ɛn dɛn gɛt fɔ kɔntakt famili fɔ se, oke, wi si se yu pikin de strɔgul naw, ɔ brɔda de strɔgul naw. Una gɛt ɛni we fɔ ɛp? We must explore everything else. Ɛn ivin dan de, i nɔ stil go bi rayt fɔ separet yu ɛn yu pikin. Di onli tɛm we dat go apin, we na a definite action we wi go tek, if wi no se yɛs, di pikin de na at a significant risk, na wi go tek da akshɔn de. Bɔt wi nɔ de tek am. Nɔ. Wi dɔn kɔntakt famili, kɔntakt friends, relatives, go du ɛvritin. If i pɔsibul se yu gɛt sɔmbɔdi we yu trɔst, we yu fil se go luk afta yu pikin, mebi i de far away frɔm Europe naw, i de Africa, sɔmtin lɛk dat. Wi kin mek an application, sɔpɔt di application fɔ dɛn gi am visa fɔ kam, bikɔs yu nid da pɔsin de fɔ sɔpɔt yu fɔ divɛlɔp pikin de. Bikɔs i vɛri impɔtant we Rugi tɔk bɔt dat bonding and attachment. Those are issues dɛn we perhaps wi de fel fɔ rɛkɔgnayz. Se di pikin in development, social development, i de stat frɔm dat very tender age. Na in i de stat. If yu si yu dɔn gɛt am, na in i de tek gro ɔp wit in future. Skul, yu nɔ gɛt prɔblɛm. Socializing, yu nɔ gɛt prɔblɛm. Ɔl dis. So di most important pat ɔf ɔl di tin na aw fɔ mek shɔ se da os de sɛtul fɔs. Wi tray fɔ aks una se, aw una bin de we ɛvritin fayn? Wi tray fɔ replicate am naw fɔ si wetin wi go du naw we go mek am bɛtɛ. Na di fɔs fyu stɛp dɛn we wi go tek. Na ɔntil we wi dɔn tray ɛvritin, ɔltin dɔn fel, wi dɔn du ɛvritin humanly possible, ɔltin dɔn fel, dɛn wi no se yɛs, there's a problem here. Ɛn if di tɛm de, a jɔs wan gi yu just a quick scenario here we dɛn tin ya we wi diskɔs so, mi, a nɔ bin no, I had no idea, natin, bɔt a dɔn witnɛs am. Usay? Na Salon. A dɔn si usay a yɔŋ kɔpul we dɛn bin de na os to wi na Makɔnɔ, we dɛn bin very active, go about ɛvritin. Wi nɔ no wɛda na tin we dɛn plan, wi nɔ no. Aw dɛn go abawt di bebi, wi nɔ no. Wi jɔs si pikin. Oke, yɛs. Wi ɔl gladi se, o, una du ɛvritin. Di gay bigin de strɔgul smɔl. Bikɔs obviously da mɔni we i bin gi in uman trade, i nɔ de egen. Bikɔs naw i gɛt fɔ luk awt fɔ bay bebi napi, i gɛt fɔ luk awt fɔ bay ɔda tin dɛn. So dɛn ɔlso bigin de kɔmplen se, we di bebi dɔn kam, i dɔn gi dɛn bad lɔk. Yu ɔndastand, ɛ? In front of me, a witnɛs we di uman tek di pikin, i lift am rayt ɔp, di bɛd, i gud so se, i gud se dɛn spring mattress, i jɔs drɔp di bɛd, di pikin na di bɛd. Na mi rɔn, a go push am. Ɛn we a push am, ɔndastand, na instinctive tin. A nɔ ivin no wetin a du. Perhaps it will be different now if dat apin in front of me. Yu ɔndastand? Instinctively, a jɔs go push am. A se, way yu push di pikin so? I se, nɔ, frɔm we gɔd pikin, i de gɛt bad lɔk. Who knows? Mebi dɛn tin dɛn go tru in maynd. Mebi misɛf nɔ no. Yu no, obviously, a nɔ no na mek a riakt so. Yu no, so dɛn tin ya na tin we nɔto se wi unique to dɛn tin ya, se na Africa, i de apin ɔlsay na di wɔl. Bɔt dɛn, fɔ naw, wi nɔ no aw fɔ aproch dɛn dɛn. Bɔt lɛk naw so, dɛn bɛtɛ smɔl. If mi tray go si dɛn tin dɛn naw, di fɔs kwɛstyɔn a go aks se, wetin rɔng wit yu? Wetin de go na yu maynd? Obviously, na tray fɔ adrɛs di pɔsin, di uman prɔblɛm fɔs. If yu nɔ go adrɛs di uman prɔblɛm, dɛn obviously yu go adrɛs di pikin prɔblɛm. Wi nɔ go jomp stret nɔmɔ se na di pikin wi go adrɛs naw. A op se a nɔ tek una tɛm. Anyway, thank you, sir. Back to Mr. Moderator. Magic Man. Mr. Mohammed, unmute yourself, sir. You will ask question. Oh, thank you, Mr. Fuller. Yes, sir. A want tɛl Mama Rugi tɛnki for a very thorough presentation. Thank you. The bottom line is that it actually changed my mindset in terms of my understanding of postnatal depression. The question is that for some of us, especially mi we kɔmɔt na di rural area, wherein, of course, wi nɔ gɛt access to community mental health team ɔ wi nɔ gɛt good healthcare system. And the norm is that most women dɛn de lisin more to the tribal head rather than having to seek Western intervention. Wetin na di advays we yu go gi to dɛn women dɛn de? Bikɔs certainly, a dɔn si incident of malaria in pregnancy or malaria after giving birth, we dɛn women dɛn de ɛkspiriɛns. Dɛn kin tend to associate am wit se dis woman de gɛt devil. And it starts from there. Oke. Wɛl, thank you, Mohammed. I vɛri, vɛri difikɔlt. Jɔs lɛk aw yu dɔn se, bikɔs ɔf na di western pat, di rural eria, ivin jɔs Salon nɔmɔ, full stop. Yu ɔndastand? Ɔ Africa, full stop. Nɔto sɔm pat ɔf Salon, Africa de we gɛt savis dɛn. Ɔda pat ɔf Africa de we nɔ gɛt savis dɛn, ɛn Salon na wan. Wi nɔ no wetin na postnatal depression. Sɔntɛm de, da pɔsin de, sɔntɛm da malaria de, i kam bɔn bak pan tap, bikɔs sɔntɛm de, sɔm pipul dɛn kin gɛt delirium, dat dɛn kin gɛt lɛk sɔm psychotic symptoms we dɛn gɛt malaria ɛn ɔl dɛn stɔf dɛn de. So imajin yu kam bɔn pikin bak, yu nɔ no wetin na, yu nɔ go fɔ differentiate wetin na di difrɛns bitwin wetin dɔn apin ɛn wɛda na postnatal depression, yu no, bikɔs pipul dɛn nɔ no di difrɛns. The most important thing is maybe if dɛn se na malaria di pɔsin gɛt, na fɔ mɛn da malaria de fɔs. I vɛri, vɛri impɔtant fɔ mɛn di physical health prɔblɛm we di pɔsin gɛt. So if dat de dɔn dɔn, di pɔsin stil de experience depression ɔ anxiety ɔ nɔ want fɔ ol in pikin, dɛn una go no dɛn se na maybe na postnatal depression we wi no, rayt? So di sɔpɔt we fɔ gi, i difikɔlt. I difikɔlt bikɔs yanda, wetin dɛn go bigin, na di kɔmra na in go bear a brunt of the problem. Na in dɛn go kɔs, na in dɛn go tɔk se i de wich, na in dɛn, ɛn if i gɛt met, na di met bak dɛn go tek am, dɛn put am pan di met, ɔ dɛn put am pan in anti. So i vɛri, vɛri difikɔlt. Bɔt di wan saving grace fɔ pipul dɛn na Salon ɔ Afrika, na da kɔmyuniti sistɛm we wi gɛt, we ɔlman de luk afta di pikin. Ɔlman de luk afta yu. Sɔntɛm yu nɔ go kuk sɛf, ɔlman go kuk, dɛn kam gi yu fɔ lɛ yu it. Yu ɔndastand? So di most important na fɔ mɛn di physical health fɔs, wetin di prɔblɛm we di pɔsin gɛt, bifo dɛn go no if whatever else we de. Ɛn if di tin de kɔntinyu, yɛ, dɛn go no fɔ se, oke, dɛn wi dɔn mɛn dis, ɔltin dɔn dɔn. Bɔt yanda i go jɔs kɔntinyu. Na mɔreman nɔmɔ naw, ɛn juju man, ɛn mɛdisin, ɛn dis, dat. But sometimes they just get better, just like that. You know, so a lot of support and advice, that's all. Thank you very much, Sisi Rugi. Another thing as well, we Sisi Rugi bin prɛs ɔn, we Mr. Abraham dɔn prɛs ɔn as well. Mr. Jonathan prɛs ɔn dat as well, is di man dɛn na rileshɔnship. We pikin bɔn, lɛ wi mɛmba se, wɛda fɔ di health professionals dɛn o, kɔmyuniti o, famili o, lɛ wi mɛmba se the man was part of the process. And you, the man as well, remember you were part of the process. Nɔto da uman nɔmɔ. Wɛda di uman una bin diskɔs am bifo wi gɛt di bɛlɛ ɔ i coerce yu into am, bɔs, yu dɔn du am, di pikin dɔn de. Lɛ wi bi pat ɔf di pikin in layf. Bɔt ɔlso fɔ di health professionals dɛn ɛn wi famili dɛn, nɔ fɔgɛt se di man insɛf na mɔtal man. Insɛf de go tru in yon stɔf bikɔs as far as wi yon Black and African community is concerned, di man na yu rispɔnsibul fɔ mek shɔ se di famili oke. Naw, financially, yu no, we si pikin bɔn, yu no, wi gɛt di pikin in basic tin dɛn fɔ du. Dɛn wi gɛt dis added social, economic pressure na wi bak. Mi pikin fɔ wɛr designer. Mi pikin fɔ luk dis we. Mi pikin fɔ, ɛn sɔntɛm di uman dɛn, dɛn gɛt a pikchɔ na dɛn ed we dɛn kin dɔn pent, aw dɛn pikin, yu no, wetin i fɔ gɛt, aw i fɔ bi we i de kam ɔp. Naw yu di man, yu de ɔnda extreme pressure fɔ mek shɔ se yu provayd fɔ di famili, di basic, bɔt ɔlso gɛt fɔ mit ɔl di extraordinary tin ya. So fɔ mi, mi advays is, yɛ, mi fambul dɛn, yu no, lɛ wi nɔ luk di man dɛn nɔmɔ lɛk fɔ se dɛn nɔ bi pat ɔf da famili, ɔ dɛnsɛf nɔ de strɔgul. Dɛnsɛf de strɔgul. Wisɛf nid pipul dɛn fɔ tɔk. Naw, Sisi Rugi, fɔ wi we de na ya, provishɔn de fɔ di man dɛn? Bikɔs mi, wan de, yɛs, a dɔn bɔn mi pikin, a gɛt tri pikin. Nɔbɔdi nɔ wan de kam aks mi se, oke, first of all, bɔs, yu no, congratulations, yu dɔn du wɛl, ɛ? Wɛl, aw fa? Nɔbɔdi nɔ de aks da kwɛstyɔn de. Wɛl, di midwayf fɔ congratulate yu, di health visitor, no, truly, di health visitor fɔ congratulate yu. Mi, a nɔ de go insay da, yu no wetin kin apin? We yu go insay, di man kin grap, i go upstairs, thinking that na jɔs a kam fɛn di uman ɛn di pikin. A kin se, kam, kam sidɔm. Bɔt na so i de mek dɛn fil, to be honest. Wɛl, mi go kɔl am se, kam sidɔm. First of all, as a go de, we a dɔn congratulate mama ɛn papa, ɛn mama ɛn pikin, a congratulate dadi. A aks am aw i de fil, aw i de fil being a dad. You understand? Well done. Dɛn if i de grap go ɔp, a se, nɔ, nɔ go, kam sidɔm. If yu gɛt ɛni kwɛstyɔn, kam aks mi. Na so i fɔ bi. Yu ɔndastand? Bɔt a lot of times, di uman aks di man fɔ lɛ di man kɔmɔt na do. Nɔ, di mami nɔ fɔ aks di man. Way i fɔ aks am fɔ lɛ i kɔmɔt na do? We ɔl di privacy ɔl dɔn kɔmɔt. Wetin na di tin fɔ aks igen naw fɔ lɛ di man kɔmɔt na do? Yu ɔndastand? I fayn fɔ lɛ di man de de, lɛ i aks in yon kwɛstyɔn dɛn. Yu ɔndastand? Bɔt wi gɛt, lɛk na, bikɔs a de wok na Rochdale, bɔt di ol ɔf Greater Manchester, wi gɛt sɔntin we dɛn de kɔl Dad Matters. Oke? So Dad Matters na jɔs fɔ man dɛn. So if yu go na da savis de, yu go aks ɛni kwɛstyɔn we yu want. Sɔntɛm yu nɔ gɛt fɔ tɔk natin bikɔs ɔda man dɛn dɔn ɛkspiriɛns di sem tin we yu de ɛkspiriɛns. Sɔntɛm yu de fred fɔ, yu de shem fɔ aks kwɛstyɔn. Sɔntɛm di kwɛstyɔn we yu want fɔ aks we de na yu ed, ɔda pɔsin dɔn aks am, dɔn tɔk bɔt am. So i de ɛp. So na jɔs fɔ men. Nobody else, no uman nɔ de de, na man de rɔn am, na fɔ man dɛn, rayt? So dat dɛn yusɛf gɛt da kɔnfidɛns fɔ se kwɛstyɔn dɛn we yu nɔ go want fɔ aks mi di health visitor bikɔs yu de fil fɔ se, o, mi na man, yu no, a mature naw, a de shem, yu no, dɛn go fil fɔ se mi nɔto man. Yɛs, yɛs. Go to Dad Matters, Dad Matters go ɛp, rayt? Dɛn gɛt Home Start, dɛn gɛt Caring Dads, na ɔda savis dan de as wɛl fɔ man dɛn, rayt? We, bɔt ivin Salon sɛf, dan de sɛf, pipul dɛn kin mek da klɔb de. If dɛn want, ɔl di yɔŋ Komram, di man dɛn, dɛn kin mek da smɔl klɔb de we dɛn go sidɔm de tɔk bɔt aw dɛn de fil about being a dad for the first time, or you can start. Yeah, no, no, I understand. A de say nɔmɔ bikɔs roughly about a year ago, I set up a group just for black men. Yeah. I'm not talking about black men just from Salon. Wi kɔmɔt frɔm difrɛn difrɛn parts of the Caribbean and stuff like that. A no aw difikɔlt it is fɔ gɛt blakman fɔ tɔk. Yeah, yeah. Well, that's it. It's very, very difficult. A nɔ sɛt am ɔp jɔs fɔ postnatal or whatever. Jɔs fɔ man nɔmɔ. Nɔ, lɛ wi share tins. Dɛn nɔ de tɔk. Nɔ, nɔ. Nɔ. Ɛn na sɔntin we wi gɛt fɔ, wɛda na sɔntin we dɛn gɛt fɔ du wit ɔspitul ɔ wat, bɔt culturally, na di kɔlchɔ, yu dɔn tɔk am dɔn. Na di kɔlchɔ. Wi nɔ sabi. Wi nɔ de tɔk. Wi nɔ mit am. Dɛn nɔ sho wi am. Wi nɔ si am na wi pipul dɛn. So pipul dɛn, aw wisɛf go du am? Aw wisɛf go tɔk bɔt tins lɛk da wan de? Ivin di uman dɛnsɛf na di sem tin. Yu ɔndastand? Yu sɛt ɔp sɔntin na so jɔs naw, nɔbɔdi nɔ de kam, rayt? Ivin di savis dɛn na di sem tin. Di wetman dɛn, di midul klas dɛn, di wokin klas dɛn, dɛn go go dɛn savis dɛn de, dɛn aktiviti dɛn de, di wan dɛn we de dɔŋ ya so dɛn nɔ de go de. Dɛn naw de, ivin fɔ di wetman, wet pikin dɛnsɛf, di wet pipul dɛnsɛf, as lɔng as yu nɔ de wok, yu nɔ de go na da savis de, ɛn na fɔ wi sɛt dɛn savis dɛn de ɔp, dɛn aktiviti dɛn de, bikɔs wi no se na dɛn nɔ de stimulet dɛn pikin dɛn bɛtɛ. Na dɛn nɔ de tɔk to dɛn pikin dɛn bɛtɛ. Dɛn nɔ de ple wit dɛn pikin dɛn bɛtɛ. Da wokin klas, i sabi, i dɔn go ɔnlayn, i dɔn go no wetin fɔ du, i de tɔk to in pikin. Da pikin de go tɔk kwik. If yu nɔ tɔk to yu pikin, especially this part of the world, behind closed doors, yu pikin nɔ go ɛva tɔk. Na mek yu de go to, dɛn gɛt fɔ rifa am to speech and language. Bikɔs Africa naw, ɔlman de na do. Bay 3 mɔnt, da pikin go wan bigin bla di bla, bla, bla. Te bay 12 mɔnt, 1 ia, 18 mɔnt, da pikin dɔn bigin tɔk. Ya so 2 ia, wi de strɔgul wit pikin dɛn fɔ tɔk. Yeah. Bikɔs wi nɔ de tɔk to dɛm. Yeah, bikɔs di bren, di mɔ yu de interact wit di pikin, na di mɔ di bren dɛn de jɔyn, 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 jɔyn fɔ lɛ da pikin de gɛt in divɛlɔpmɛnt for the first 2 years of in layf. If yu si yu mis da wan de, i de ad fɔ lɛ yu bring am kam bak to wetin i fɔ bi fɔ di fyuchɔ. Nɔ, na UK na Cocomelon. Dɔktɔ Ture, di parɛnt dɛn se, wetin di mɔnin kam, dɛn prɛs Cocomelon, kes dɔn. Gɛt ɔn wit it. Dɔktɔ Ture, a wan bring yu kam in from a GP perspective. Wetin na di ɛp ɛn sɔpɔt, apat frɔm wetin Sirugi ɛn Mista Asise dɔn se ɔlrɛdi? Is there anything else we, yu no, di GP, yu no, sɔjri kin ebul du fɔ ɛp parɛnt dɛn wit postnatal depression and stuff like that? Okay, thanks everyone for listening to this program. A very interesting and interactive program so far. I kɔva ɛvriwia. So basically, I mean, frɔm di GP pat, yu gɛt fɔ si di peshɛnt frɔm we i gɛt bɛlɛ, yu no, ɔ ivin we i de plan fɔ gɛt bɛlɛ. So frɔm da tɛm dɛn de, yu dɔn de, yu no in medical history, yu dɔn de no se dis pɔsin ya gɛt a depression or mental illness. Na di fɔs stat dan de, bikɔs sɔmbɔdi we gɛt mental illness bifo i gɛt prɛgnant, in yon kes fɔ postnatal depression or even puerperal psychosis, de bikɔm higher than any other person. So frɔm de, a dɔn bigin de wok wit am, yu no, di medication we i de tek, liaise wit di midwife ɛn si if se di pɔsin bin de on medication, dat go bi a big tin egen, aw fɔ tailor da medication de, bikɔs di medication de kin afɛkt pregnancy egen, ɛn ivin we i de brɛst, if yu wan disayd fɔ breastfeed, yu no, lɛk wi in kɔmyuniti, if wi want fɔ breastfeed, egen, stɔdi dɛn de we de sho se, although dɛn nɔ very conclusive, yu no, da caution de about using di medication de. So tru dat, yu gɛt fɔ go tru di journey, yu gɛt fɔ regularly de monitor di pɔsin, yu no, get in touch wit am, get in touch with the community services. I de more community based, to be honest. Wit di medication side, again, yu gɛt fɔ si aw yu go ebul fɔ liaise wit di toxicology service ɛn si if di medication na di rayt wan. And, you know, and then try fɔ gɛt di famili arawnd. Yu no, sometimes if yu no se dis uman pregnant, yu gɛt fɔ si if yu ebul fɔ gɛt in patna ɔ if yu gɛt ɛni support, bikɔs normally GP kin normally aks if di pɔsin gɛt support arawnd. Yu no, tray fɔ establish dɛn de. Ɛn so wans i dɔn bɔn, dɛn gɛt fɔ si di patient, di pikin egen, ɛn di mami, ɛn wi gɛt nɔs na di surgery we go si dɛn. So ɔl dɛn support dɛn de de. And definitely from pregnancy right through to we di pikin de kam fɔ in 6 weeks checks ɔ ɔl ɛnitin dɛn de, dɛn de tray fɔ si safeguarding along the line. Yu no, yu gɛt fɔ monitor, yu gɛt fɔ observe egen, bikɔs we pɔsin de go si GP, apart frɔm wetin dɛn go bring kam, yu gɛt fɔ de, if yu go wit sɔmbɔdi, yu gɛt fɔ si di bonding bitwin di mami ɛn di pikin, di bonding bitwin di pikin ɛn di, yu no, di mami ɛn di dadi. Yu de document dɛn, ɔl dɛn wan dɛn de. If yu notis ɛnitin we doubtful, maybe yu go gɛt fɔ kɔl dɛn bak, yu no, tɔk to dɛn ɛn si if yu go ebul fɔ bring, yu no, gɛt anɔda, yu no, services arawnd. Ɛn lɛk we dɛn tɔk bɔt dis social, so wans yu mention social services, da consultation de de go frɔm 10 minutes to 30 minutes. As yu mention da wɔd nɔmɔ, bikɔs dɛn de bigin tink ɔf se, a wan tek mi pikin na mi an. So yu gɛt fɔ, again, diffuse da myth frɔm dɛn, se dɛn nɔ de fɔ dande, social services dɛn nɔ de fɔ dande. So yeah, it's more of community, yu no, yeah, dɛn no se dat go bi di last resort, yu si. So yeah, it's all about talking to them and knowing record and involve the community. The community team gɛt a lot fɔ du in dat. Oke. Naw, wan kwɛstyɔn. Thank you very much, Dr. Tuli. Wan kwɛstyɔn a wan aks naw is we i kam to ɔl dɛn services de, as wi no am, yu no, lɛk a se nɔmɔ, we yu luk at am in black and white, dɛn de as a support mechanism fɔ mek shɔ se di family unit, yu no, ebul cope wit ɔl dɛn challenges ya we dɛn de fes. Bɔt naw, if se sɔntin go rɔng ɛn di parent nɔ api wit aw i fil se maybe dɛn dɔn trit am unfairly, is there any way we di pɔsin kin ebul challenge dɛn result ya in a safe environment? Yu no, usay fɔ kɔmplen? Wɛl, lɛk di GP dɛn, dɛn gɛt di manager, practice manager, nɔto so? A tink yu de go tru di practice manager. Dɛn yu gɛt PALS, PALS, rayt? So if yu go tru PALS, first of all, yu de mek yu kɔmplen to maybe, se fɔ mi, maybe yu go want fɔ no mi manager. Yu ɔndastand? So yu de go fɔs to di manager, dɛn yu de wet fɔ si wetin di result ɔf wetin apin. If dɛn gɛt fɔ du an investigation, dɛn go du an investigation. Bɔt nɔto mi, mi manager go aks mi wetin apin. A go ɛksplen. If di pɔsin nɔ api wit da explanation de, dɛn go sɛn am, maybe go higher, ɔ maybe lɛ ɔda pɔsin du di investigation. Yu ɔndastand? Bɔt PALS, di PALS, Patient Advice Liaison Service, rayt? So da wan de, dɛn go advocate fɔ yu. Dɛn go fɛn ɔt ɔl di information. So na yu ɛn da pɔsin, una nɔ gɛt fɔ mit ɔp sɛf face to face. Bɔt dɛn go fɛn ɔt ɔl di information fɔ yu. Dɛn go go to step by step by step aw fa fɔ go bifo. If yu stil nɔ api, yu no, na dɛn go, fɔ ɛvri step we dɛn de du, dɛn go ɛksplen to yu wetin de apin. Oh, I'm not happy. Okay, then we go go on a bit higher. Okay, they're not happy. Yu no, dɛn gɛt fɔ resolve am eventually. Dɛn go gɛt fɔ resolve am. Bɔt da resolving ɔl de na communication wit di pɔsin we mek di kɔmplen. Na fɔ ɛksplen to am. It's wetin sɔntin candor, sɔntin candor, we yu gɛt fɔ bi opin. Wi gɛt fɔ bi opin to di patient fɔ se, this is what happened, especially if na wetin sɛf, yu no. So yu gɛt fɔ bi opin, bɔt yu nɔ go opin in front of that patient. Yu go tɔk to yu manager or whoever it is fɔ se na so. Dɛn dɛnsɛf go tɔk to da pɔsin de se na so apin. Bikɔs da openness, Yu no fɔ se di NHS, i tɔf wit openness, rayt? So da openness de gɛt fɔ de wit yu kɔmrad, di peshɛnt ɔ di kɔmrad ɛn di mɛmba ɔf staf fɔ di savis. A nɔ no wetin Dr. Ture want fɔ ad, if yu want fɔ ad ɛnitin back into it. So I think yu dɔn ɛksplen dat, yu no, I mean, in the NHS, wi gɛt di duty of candor. Yeah, duty of candor. Thank you. Open to patients. Bɔt egen, pipul dɛn kin go mek kɔmplen we sometimes a nɔ no wɛda dɛn nɔ ɔndastand di infɔmeshɔn gi dɛn correctly, bɔt dɛn sɔm ɔf di kɔmplen dɛn de mek rili nɔ, a nɔ go se necessary, bɔt, yu no, maybe called for, bikɔs sɔmtɛm dɛn de tɛl dɛn sɔntin fɔ ɛp dɛnsɛf sɛf, dɛn dɛn kam ɔp ɛn kɔmplen pan da tin de we dɛn tɛl dɛn fɔ ɛp dɛn. Yu no, so sɔmtɛm yu tray fɔ, we yu mek a kɔmplen within 3 days ɛn fɔ rispɔnd, acknowledge di kɔmplen, ɛn dɛn ɛn tray fɔ di manija go gɛt fɔ aks wetin na yu put di kɔmplen, dat verbal or written, dɛn ɛn si if dɛn kin ebul sɔlv am da we de, ɛksplen tins klia. If yu nɔ ɔndastand, jɔs lɛk if yu nɔ satisfay, dɛn dɛn escalate am ɛn yu kin go ɔp to di ombudsman if yu want, yu no. Ɛn so yɛ, bɔt da kɔmplen de we pipul dɛn kin go mek, i izi fɔ se a mek kɔmplen, bɔt yu nɔ no di strɛs we i de bring to di, yu no, to di healthcare professional insɛf. Yu no, be it hospital, be it general practice, be it community services. Ɛn bikɔs di pɔsin de du in bɛst fɔ ɛp, dɛn either yu fɔ either sɔm ulterior motive ɔ sɔm ill advice yu dɔn gɛt frɔm somewhere else, i go mek kɔmplen pan tin we di pɔsin wan ɛp yu. Yu no, yu si ɔmɔs i de afɛkt di pɔsin in, yu no, in yon additional stress. Yu no, i de put mɔ strɛs to am ɛn ɛvritin, ɛn i afɛkt in famili, i afɛkt in om as well, yu no. Ɔldo i no se i rayt wetin i du. Yu si? Yɛ, bɔt i go mɔs kɔz sɔm amount of stress on da pɔsin. Yɛ, yɛ. I dipɛnd di kɔmplen egen. Ɛn if di pɔsin no se i genuinely rɔng, dɛn dɛn kam ɔp plen ɛn wit di duty of candor se, yɛ, wi agri, wi mek rɔng in dis say. Ɛn na human being dɛn de dil wit. Nɔto fɔ se i gɛt fɔ bi 100% in ɛvritin. There's nothing in 100% in medicine. Ivin scan kin go du sɔntin ɛn mis sɔntin. Oke. So thank you very much, guys. Wi dɔn rɔn out of time. So wetin a kin du naw, a go go rawnd wit panɛl, Mr. Sise, Dr. Ture, Dr. Kamara, we dɔn tek a brek tide. Insɛf go gɛt in las wɔd fɔ se. A nɔ no if Mrs. Goba go de in a position fɔ tɔk, dɛn a go go to Sisi Rugi. So, Mr. Sise, wetin na yu las wɔd fɔ di pipul dɛn, sa? Well, mi las wɔd is jɔs lɛk wi ɔl dɔn tɔk, yu no, fɔ complement each other. Yu no, na wi sista dɛn, na wi uman dɛn, yu no, we Gɔd mek dɛn go tru da process de, wi nid fɔ de de fɔ sɔpɔt dɛn. A no se wisɛf de go tru di sem ɛkspiriɛns, bɔt if wi sɔpɔt each other, yu no, i go bi much better. I go bɛtɛ manej dan wi jɔs lɛf di tin to wan pɔsin, yu no, in kɛri di bɔdin on in yon. Ɛn da communication bit we Jonathan raise earlier, na a very good thing. Lɛ wi lan fɔ de communicate. Yu no, lɛ wi lan fɔ de communicate. Na a very good thing. If wi ebul communicate between each other, a biliv se di prɔblɛm go gɛt resolved ivin bifo, yu no, sɔmbɔdi ɛls notis dɛn. Bɔt da lack of communication, na in kin bring di prɔblɛm. So a op se, yu no, dis, wi dɔn no se nɔto wan pɔsin prɔblɛm, na wi ɔl prɔblɛm, na ol famili prɔblɛm. In fact, ɔl di sɛshɔn we wi dɔn tich sɛf, no sɛshɔn nɔ de we na individual prɔblɛm, na wi ɔl prɔblɛm. So lɛ wi lan fɔ communicate. Thank you very much. Yeah. Thank you very much, Mr. Sise. Dr. Ture, na yu las wɔd fɔ di pipul dɛn, sa? Yɛ, so mi fambul dɛm, thanks fɔ dis program. Dis wan na eye opener. Wi dɔn diskɔs a lot of tins we beneficial for not only pipul we liv, yu no, in Europe or America, bɔt pipul dɛn na Salon, di community service connection de very great back home, yu no, bɔt di man dɛn fɔ no se na a partnership, not just the woman alone. Yu no, di man gɛt fɔ gi in yon input greatly, yu no, fɔ ɛp du di domestic wok ɛn ɔda tin dɛn, fɔ mek shɔ se di uman gɛt a gud, yu no, postnatal, yu no, experience. Otherwise, yu go gɛt wetin dɛn kɔl baby blues, and it can end up going to psychosis, we, of course, dɛn nid diagnose mental illness de, ɛn dat sɔntɛm di pɔsin nɔ de gɛt am bifo, yu nɔ no in the background. So the support from the community goes a lot. Di man in sɔpɔt plays a lot. At least sometimes the praises, good, positive words go a long way rather than just pick on the little negative and capitalize on am. Say the little thank you, you know, appreciate your wife, appreciate your partner, appreciate, ɛn di uman sɛf appreciate the effort di man de du fɔ sɔpɔt am. These two little thank you, little compliment goes a long way fɔ lɛ di pɔsin du much more. Yes. So a tink se if sɔmbɔdi go tek ɛnitin frɔm dis, lɛ i no se at least the little thank you, the little praise and compliment we di uman de gi to a man, okay, ɛn di man sɛf gi to di uman, dan de de go a long way fɔ ɛp ɛvribɔdi, ɛp the whole unit, di pikin ɛn ɛvribɔdi and all the family. So a op se wi go ebul fɔ lisin to dis program, wach am in YouTube, ɛn lɛ wi go ebul fɔ bɛnifit mɔ frɔm am egen ɛn lisin subsequent sessions there as well. Thank you, everyone. Thank you very much, Dr. Ture. Dr. Kamara? Last word fɔ pipul dɛn, sa. Thank you very much. Yeah. Ms. Kamara, yeah, wonderful job. Brilliant. Fɔ mi, a nɔ gɛt mɔch fɔ se bikɔs a tink se wi dɔn kɔba ɛvritin. Di most important tin na di fakt se wi nid fɔ luk at dis tin frɔm, you know, maybe three, four different angles. But the difficulty we get here is, if yu gɛt a young couple we nɔ ɔndastand wetin na di demands of parenting, and then, God forbid, di pɔsin bin dɔn gɛt sɔm prɔblɛm we na mental health prɔblɛm we i nɔ want fɔ tɔk abawt, that compounds things. As a result, the expectation, so na di wan angle dat the expectation from both sides can bring about a lot of problem. The expectations from the families as well can bring a lot of problems. Dɛn dat de influence aw wi de gɛt ɔn wit dat. So if, lɛk, we mi tray fɔ du mi bɛst, sɔmbɔdi nak mi efforts, you know, and sort of disregard mi efforts, clearly, it sends me the other way around. And with the inexperience we a gɛt, se, a nɔ no se mi dɔn du gud o. But then all of a sudden, dis uman ya de du dis, de du dis to mi. A jɔs lɛf handle. A bigin go into rage. Man bigin vɛks. One thing lead to another. It compounds everything. So if you understand this, se na so so tin na in de go ɔn wit dis uman, dɛn sɔntɛm yu approach go bi difrɛn. And therefore, it then, lɛk aw Dɔk de tɔk am, it then gives you a sort of a position of strength we yu go fɔ handle dis tin bɛtɛ. And then di uman go fil a lot more, if you like, you know, sort of loved and appreciated and recognized. And then you find you on demand, yu task a lot easier fɔ actually get things going. So it's a situation we yu nid fɔ luk at, se, nɔto jɔs wan, di man ɔ di uman, di famili sɛf gɛt a role fɔ ple, because the demands are such that if yu nɔ fɔ deliver, you're in trouble. So wi nid fɔ gɛt dis tin as a unit. Na mek i fayn fɔ lɛ wi no exactly aw dis tin de apin. And for me, the other angle is, lɛ wi nɔ fred fɔ tɔk. Dis taboo tin we wi gɛt na wi sosayti de ambɔg a lot of things. Bikɔs wi nid fɔ tɔk. If wi nɔ tɔk, wi bɔtul dis tin dɔŋ. Wɛl, nɔbɔdi nɔ no wetin de go ɔn, ɛn ɔlman dɛn se, le in bɛlɛ na grɔn, yu nɔ no uswan in yon de ata. That is where the problem lies. So it is important fɔ lɛ wi ɔl de actually gel together. Na mek yu si dɛn pipul ya de survive bikɔs dɛn gɛt support groups, dɛn gɛt areas, lɛk yu se, Dad Matters, Mom Matters, ɔl dɛn tin dɛn de impɔtant. So if una ɛnjɔy dis sho, i fayn lɛ una sɛn di wɔd to pipul dɛn, mek dɛn tɛl wi aw dɛn want fɔ lɛ wi kɛri ɔn wit dis tin. Bikɔs wi nid fɔ bi guided bay una. Bɔt wi no se una nɔ sɔfa in silence, ɛn wi de ya fɔ ɛp una, ɛn a mek wɛlbɔdi i bɛtɛ pas jɛntri. We all know that, so wi nid fɔ wok togɛda fɔ gɛt dis tin going. Thank you very much, Ms. Kamara, and thank you very much for the people we attend. God bless we all. Thank you very much, Uncle Doc. Na mek a se we a gro ɔp, a go bi lɛk yu. Mr. Jonathan, normally na di round up tɛm dis, but yeah, I'll give you a few seconds because we really don run out of time. Yes, sir. As yu de si am, nɔ? A jɔs bin de se tɛnki to dɔkta. Oke, oke. A jɔs bin de se tɛnki to the last speaker. O, a fil se mebi yu wan se sɔntin. Yɛs, Sisi Rugi, last word fɔ pipul dɛn, plis. Yɛs, wi de yɛri yu. Yeah, yu fɔ mute. Yeah, sɔri. Yeah, a jɔs want fɔ se tɛnki fɔ pipul dɛn we de attend. Ɛn jɔs lɛk aw wi ɔl de se, na tɔpik, sɔm tɔpik dɛn de we, lɛk, we wi tɔk bɔt physical health, a lot of pipul dɛn no bɔt physical health, bɔt dɛn we wi tɔk bɔt lɛk mental health, lɛk postnatal depression, lɛk Salon sɔntɛm pwɛl at ɔ mi at nɔ swit, yu no, sɔntɛm na in de go resonate with a lot of pipul dɛn fɔ se, o, maybe na bikɔs dɛn low in mood or whatever. Postnatal depression is very, very serious. I de afɛkt pikin dɛn, i de afɛkt di kumra ɛn di pikin dɛn relationship, especially na ya, bɔt ivin na Afrika. Na bikɔs wi nɔ no aw fɔ pick things out, fɔ se dis na maybe na postnatal depression or not. Bɔt ya so wi de si am seriously, i rili, rili de afɛkt pikin dɛn. I rili de afɛkt di kumra. So i fayn fɔ lɛk wi no wetin fɔ luk awt fɔ, aw fɔ sɔpɔt pipul dɛn. Ɛn we wi de kam dɛn session ya so, maybe wi ɔl dɔn bɔn wi pikin dɛn dɔn, bɔt wi pikin dɛn gɛt fɔ big fɔ lɛk dɛnsɛf bɔn dɛn pikin dɛn. Bɔt if yu dɔn mɛmba fɔ se, o, sɛns dɛn bin dɔn tɔk bɔt dis tin ya so, we yu si ɛni signs or symptoms, yu go ebul fɔ yuz da ɛkspiriɛns we yu bin dɔn gɛt fɔ lɛk yu sɔpɔt da pɔsin de. So a jɔs want fɔ se tɛnki to ɛvribɔdi. Thank you very much. Thank you very much for a brilliant session. I just want to acknowledge the Sierra Leone Organization of Greater Manchester, the chairman, Mr. Joseph Kaloko. I don't know if i de in a state fɔ tɔk, bɔt i de na wi midst. If yu want se ay, dɛn put yu video on. If nɔt, wi go klos fɔ tide. Mr. Kaloko? Ɔrayt. Oke, mi fambul, una tɛnki, tɛnki fɔ una we atɛnd tide. Ɛn lɛk we Dr. Kamara dɔn se, ya, wi bin de gɛt a lot more attendees. Naw di nɔmba de go dɔŋ. A de du sɔntin, Jemo. No, no problem. I will come to you back later. Okay, thank you, sir. Wi nɔ no if na bikɔs ɔf di lockdown we dɛn dɔn lift ɔp, ɔ maybe na bikɔs ɔf di fast month, ɔ na bikɔs di san dɔn kɔmɔt, wi nɔ no wetin apin we di nɔmba dɔn de go dɔŋ. Naw, yɛs, di rikɔdin kin de na YouTube. Wi api we pipul dɛn de go de ɛn wach di rikɔdin. Bɔt sɔntɛm i kin nays fɔ lɛ pipul dɛn atɛnd di layv session we na de dɛn go ebul aks kwɛstyɔn. On YouTube, dɛn de ebul aks kwɛstyɔn de. Na ya yu go ebul aks kwɛstyɔn. Di kwɛstyɔn we yu de aks, nɔto yu nɔmɔ i de bɛnifit, i de bɛnifit ɔda pipul dɛn as wɛl. So duya, una pas di wɔd arawnd, lɛ pipul dɛn kam bak on board. If una fil se wi nid fɔ chenj ɛnitin, wi dɔn sheb wi email ɛn wi kɔntakt nɔmba. Tɛl wi aw una fil se wi fɔ du di sho. Ɛn ɔlso, wi de luk fɔ opin a WhatsApp grup. If yu wan bi pat ɔf di grup, jɔs tɛks da nɔmba we a bin sheb bifo, ɛn wi go ad yu onto di grup. So til wi mit egen in fortnight, una tɛnki, tɛnki, una luk afta unasɛf, una mɛmba se wɛlbɔdi bɛtɛ pas jɛntri. So duya, una luk afta unsɛf. Yu no wat, lɛ wi tɛl dɛn, lɛ